Мӕ абоны уазӕджы фыццаг хатт федтон дыууӕ минӕм азы. Уӕвгӕ уӕд Олимпаг хъӕзтыты фӕстӕ йӕ ном канд Цӕгат Ирыстоныл нӕ, фӕлӕ ӕгас бӕстӕйыл айхъуыст. Сӕ цӕстыл ӕрӕвӕрдтой дуне спортуарзджытӕ ӕмӕ специалисттӕ дӕр. Ӕвӕццӕгӕн ӕй бамбӕрстат, нӕ абоны уазӕг спортсмен кӕй у, уый. Сиднейы Олимпаг хъӕзтыты Цӕгат Ирыстойнаг лӕппуйы бахастой фондз тыхджындӕр ӕмӕ хуыздӕр тхэквондистты номхыгъдмӕ. Спорты ацы хуызы Уӕрӕсейы иугонд командӕйы уӕнгтӕй ахӕм кад ӕрмӕстдӕр Дзытиаты Аслӕнбегӕн скодтой. Дыууӕ минӕм азы Сиднейы Олимпаг хъӕзтыты архайӕгыл уӕд цыд ӕрмӕстдӕр 18 азы. Рацыд къорд азы, ныр хистӕр у, фӕлӕ раздӕрау худӕндзаст, зӕрдӕхӕлар ӕмӕ цӕстуарзон. Йӕ сусӕг ныхӕстӕ нын абон кӕд нӕ басусӕг кӕнид. Ӕрбацыд мӕ уазӕг. Аслан, ӕз дӕм ӕнхъӕлмӕ куы кӕсын. Дӕ бон хорз. Дӕ бон хорз. Мидӕмӕ рахиз дӕ хорзӕхӕй. Сдуар ӕхгӕнон. Ӕрбад. Куыд бахӕццӕ дӕ? Ӕнцонтӕй. Размӕ амыдтӕн уый тыххӕй ӕнцонтӕй ссардтон. Ӕмӕ цы программӕмӕ цӕуыс, уый дӕр зоныс? Нӕма. Зыдтай? Нӕ зыдтон. Ничи дӕ загъта? Нӕ, ничи ма дзы уыди. Мӕ зонгӕтӕй дзы ничи уыди. Ома нӕ программӕ хуыйны цы сусӕг кӕныс ӕмӕ нӕ зӕрды ис республикӕйы цӕрджытӕн уарзон ӕмӕ зонгӕ адӕм чи сты, уыдонимӕ ӕргомӕй аныхас кӕнын ӕмӕ цӕмӕй раргом кӕной сӕ зӕрдӕйы ахаст, се нкъарӕнтӕ, сӕ хъуыдытӕ. Абон нӕ уазӕг дӕ ды, ӕмӕ мӕ зӕрдӕ дарын ӕргом ныхасыл. Ер кӕд абон уазӕгуаты Дзытиаты Аслӕнбег ӕрбацыди, уӕд фыццаджыдӕр чи у? Аив рӕсугъд нӕлгоймаг ӕмӕ спортсмен. Ну, Уӕдӕ ӕвӕццӕгӕн ӕнӕ спортыл аныхасгӕнгӕйӕ дӕр нӕ рауайдзӕн. Нӕ рауайдзӕни. Спортсмен, уӕвгӕ, спортсмен рагӕй нал дӕн. Фӕлӕ удыхъӕдӕй та? Удыхъӕдӕй у. Стӕй афтӕ фӕзӕгъынц, спортӕй ацӕуӕн нӕй. Иугӕр ӕрбацыдтӕ спортмӕ, дӕ цард йемӕ сбастай, уӕд уый ӕмдзу кӕндзынӕ. Бӕргӕ, бӕргӕ афтӕ куы уаид, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ афтӕ. Бирӕ чидӕртӕ ацӕуы, уымӕн ӕмӕ царды фӕндаг куыд аивдзӕни, бӕрӕг нӕй. Йе профессионалон спорт кӕй хонынц, уыдон та? Уӕдӕ, уӕдӕ, ӕз дӕр уыдоны кой кӕнын. Уымӕн ӕмӕ адӕймаг спорты фӕстӕ чи кӕдӕм ацӕуы, чидӕр политикӕмӕ, чидӕр искуыдӕм. Царды уавӕртӕ афтӕ скӕны, цыма адӕймаг ферох кӕны. Ӕндӕр куыстыл. Спорт, уӕд ӕндӕр куыстыл фӕвӕййы ма, ӕндӕр хъуыдытыл ма йӕ царды фӕндагӕй ӕндӕрдӕм акӕны. Ӕмӕ мӕ фарста мӕ дзыхӕй айстай, ӕмӕ дӕ уӕддӕр афӕрсдзынӕн. Дӕумӕ куыд кӕсы, ды дӕ цард-цӕрӕнбонты дӕ цард спортимӕ бӕтдзынӕ ӕви аивдзынӕ дӕ цардвӕндаг ӕмӕ ӕрдӕбон дӕхӕдӕг куыд загътай, афтӕ политикӕ, амалхъомдзинад, ӕндӕр исты куыст Мӕнмӕ кӕндзынӕ? гӕсгӕ спортимӕ бӕтдзынӕн. Уымӕн ӕмӕ зынкъар нӕу. Мӕ зӕрды уымӕй фылдӕр ницы и мӕ адӕмӕн хъуамӕ пайда кӕнон. Ӕмӕ спортмӕ та куыд бахаудтӕ? Ну, уый тынг рагӕй уыди. Спортмӕ куыд бахаудтон, уый радзурдзӕн ныртӕккӕ. Уымӕн ӕмӕ мӕ сӕры спорт никуы уыди. Ӕргом куы зӕгъон, куыд у, афтӕ уӕд ӕрбацыдтӕн, цӕмӕй, цӕмӕй мӕ сахуыр кӕной хыл кӕнын. Цал азы дыл цыди? 14 азы мыл цыди. Ну, гыццыл фылдӕр ма. Ӕмӕ ӕрбацыдтӕн, цӕмӕй мӕ сахуыр кӕной къӕхтӕй хыл кӕнын. Уымӕн ӕмӕ ахӕм рӕстӕг уыди, ӕмӕ ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хылтӕ дӕр-иу фӕуд. Ну, Гыццылӕй бамбарын кӕнӕм, уый кӕцы азты уыди? Нӕуӕдзӕм, нӕ? О, Нӕуӕдзӕм азты. Нӕуӕдзӕм азты. Ӕмӕ ӕрбацыдтӕн, зӕгъын, мӕхи гыццыл сахуыр кӕнон истӕуылты, уымӕн ӕмӕ ахӕм уӕззау замантӕ уыди. Мӕ сахуыр кодтой, мӕ иу гыццыл рӕстӕг куы рацыди, ӕвӕццӕгӕн, иу азӕрдӕг. Уӕд тренеры зӕрдӕмӕ фӕцыдтӕн ӕмӕ мӕ райстой ерыстӕм. Иу хатт ахуыр кодтон, дыууӕ хатты ӕмӕ сабыргай-сабыргай бамбӕрстон, йе мӕ зӕрдӕмӕ кӕй тынг цӕуы, уый. Мӕхӕдӕг дӕр ӕй нӕ бамбӕрстон, куыд рауади, афтӕ ӕмӕ мӕ цард уыцы фӕндагмӕ. Ӕмӕ афтӕ рауад, специалисттӕ дӕр ӕй зӕгъынц, дӕхӕдӕг дӕр ӕй зӕгъыс, стӕй йӕ бакӕсӕн дӕр ис. Хӕрз цыбыр рӕстӕгмӕ ды ахӕм сгуыхтдзинӕдтӕ равдыстай ӕмӕ дӕ дыууӕ, дыууӕ азы мӕрдӕгмӕ арвыстой Олимпиадӕмӕ? Ну, ӕртӕ, ӕртӕ азы мӕрдӕг, ну, цыппар азмӕ ввахс. Цыппар азы рацыд. Цыппар азы рацыди, ӕмӕ йод Олимпиадӕмӕ бахаудтӕн. Фӕлӕ уӕддӕр цыппар азмӕ ахӕм хорз спортсмен суӕвын, уый ӕвӕццӕгӕн зын у. Ды та ма ӕрӕджиау ӕрбацыдтӕ, нӕ? Цыппӕрдӕс фынддӕсаздзыд лӕппуйӕ. Дӕуӕн уӕлдай зындӕр уыди тренировкӕты ӕви карджын дӕ схонӕм, нӕ? Уый дын ӕнцондӕр Мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕн ӕнцондӕр уыди. Цӕмӕн? Цӕмӕн уый зӕгъдзӕн? Уымӕн ӕмӕ йе ргыцыл сывӕллоны куы рбакӕнынц мӕ фондз, ӕхсӕзаздзыд, авдаздзыд, уый йӕ нырма не мбары, цӕй тыххӕй ӕрбацыди. Уый мӕнӕ ныййарджытӕ сывӕллоны куы рбакӕной ахуыр кӕнынмӕ скъоламӕ, йӕхи нӕ фӕнды. Ныййарджытӕ ӕрбакодтой мӕ, ну, цы сӕ фӕнды кӕн, загътой мӕ цӕуы. Ам дӕр афтӕ у. Фӕлӕ ӕз куы рбацыдтӕн, ӕз ӕй мӕхӕдӕг ӕмбӕрстон. Цӕмӕ ӕрбацыдтӕн, цы мӕ фӕнды, куыд у мӕ цы у. Мӕ фондзазы сывӕллон 10 азы куы фӕуы цы спорт, уӕд дзы схъыг вӕййы. Ӕз та афтиддӕр иу ӕрбацыдтӕн. Ӕмӕ ӕххормаг уыдтӕн, афтӕ куы зӕгъон. Ӕмӕ адӕймаг бирӕ тагъддӕр рӕзы, афтӕмӕй. Нӕуӕдзӕм азты чи не рбаййӕфта, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, нӕ бамбардзысты, нӕ, куыд зын рӕстӕг уыди, уый. Алыхуызон фыдгӕнджытӕ, загъдкъахджытӕ, ӕхцаисджытӕ, ӕххормаг, хатгай стонг рӕстӕг дӕр уыди, хӕринаг талонтӕм гӕсгӕ ма афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ ӕртӕккӕ ууыл нӕ дзурдзыстӕм, фӕлӕ нӕм цӕмӕй чи кӕса, уыдон нӕ бамбарой. Секцимӕ куы рбацыдтӕ, уый фӕстӕ 4 азы фӕстӕ ацыдтӕ Олимпаг хъӕзтытӕм Сиднеймӕ. Уӕрӕсейы командӕ уӕд фыццаг хатт аласта тхэквондойы спортсменты, нӕ? Раст зӕгъын? Ну, дӕ хъуыды кӕронмӕ фӕуымӕд нӕ зӕгъдзынӕн. Фыццаг хатт аластой уӕд иугонд командӕйы спортсментӕ, ӕмӕ дзы ды бахаудтӕ фондз тыхджындӕр спортсменты номхыгъдмӕ. Гыццыл дӕ сраст кӕндзӕн, уымӕн ӕмӕ иунӕгӕй уыдтӕн. Ну, ис ӕй схонӕн командӕ, фӕлӕ мӕн йеддӕмӕ уӕд ничи бахауди Олимпиадӕмӕ ӕмӕ иунӕгӕй ацыдтӕн. Уый уӕлдай кады аккаг у, нӕ иунӕг спортсмен нӕ бӕстӕйы командӕйы. Ӕмӕ афтӕ рауадысты хъуыддӕгтӕ, Уыцы Олимпаг хъӕзтыты майдан дӕ къухы нӕ бафтыд. Спортуарзджытӕ, ӕвӕццӕгӕн, хъуыды кӕнынц уыцы рӕстӕг. Ӕз дӕр ма йӕ мӕ зӕрдыл бадардтон. Хъыг уыди? Уӕдӕ нӕ уыди. Уӕдӕ нӕ уыди, тынг хъыг уыди. Уымӕн ӕмӕ чи рбацӕуы Олимпиадӕмӕ, чи иуылдӕр уыдон, алкӕй дӕр уыдон фӕнды, алкӕй дӕр рамбулын фӕнды. Бӕллиц, нӕ? Уӕдӕ уый у бӕллиц алкӕмӕн дӕр. Мӕ адӕймаджы къухы куы нӕ бафты, уӕд ӕхсызгон нӕ вӕййы. Уыдон уыдысты дӕ фыццаг олимпаг хъӕзтытӕ. Уӕвгӕ иунӕг уыдысты, нӕ? Фӕстӕ нал ацыдтӕ. Дӕ зӕрдӕ фӕхудти уӕд истӕуыл? Ой, тынг зын фарста. Уымӕн ныртӕккӕ куы райдайын Бирӕ бамбӕрстай, ӕвӕццӕгӕн. Бирӕ цыдӕртӕ бамбӕрстон. Фӕлӕ йӕ куы райдайын уыдӕттӕ дзурын, уӕд рауайдзӕни цыма хъаст кӕныны хуызӕн. Бирӕ цыдӕртӕ бамбӕрстон, бирӕ цыдӕртӕ федтон. Уымӕн ӕмӕ спорты дӕр, спорты мидӕг афтӕ ӕнцон ма, афтӕ хорз ма, афтӕ лӕгъз алцыдӕр нӕу. Ома, афтӕ куы зӕгъон, ӕмӕ спортивон ерысты, уӕлдайдӕр та олимпаг хъӕзтытӕ ӕрмӕст спорт не сты, фӕлӕ ма дзы ӕндӕр цыдӕртӕ ис, уӕд раст уыдзынӕн, нӕ? Уӕдӕ. Афтӕ цыбырӕй зӕгъон, уӕдӕ. Раст зӕгъыс. Хъыгагӕн, Ер дарддӕр дӕ спортивон фӕндагыл куы дзурӕм, уӕддӕр нӕ фӕхицӕн дӕ спортӕй. Кӕд афтӕ зӕгъыс ӕмӕ зӕрдӕхудт райстай, уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, уыйбӕрц нӕ уыди ӕмӕ ацӕуай. Уӕддӕр баззадтӕ спорты, фӕлӕ гыццыл дӕ куыст фӕивта. Нӕ? Кӕцырдӕм? Ну, уӕддӕр баззадтӕн. Тренерӕй кусын райдыдтон. Ӕмӕ дарддӕр уыцы фӕндагыл цӕуын. Тренерӕй кусын райдыдтай, фӕлӕ дзы ис иу хицӕндзинад, нӕ? Ды хуымӕтӕг адӕмимӕ нӕ кусыс, фӕлӕ цӕмӕйдӕр хицӕн кӕнынц. Уӕдӕ, къухтӕ кӕуыл нӕй, ахӕмтимӕ. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм спортсментӕ, нӕ? Сӕ фылдӕрыл къухтӕ нӕй. Ну, къухты кой кӕнӕм, о. Уымӕн ӕмӕ къӕхтӕ уыдонырдӕм нӕ хауынц. Къухтӕ кӕмӕн нӕй, уыдонимӕ кусын. Цӕмӕн равзӕрстай ахӕм дӕсныйад? Мӕ зӕрдӕ йӕ равзӕрста, мӕхӕдӕг ӕй нӕ равзӕрстон. Мӕ зӕрдӕмӕ иу тынг цӕуы, уымӕн ӕмӕ адӕймагӕн баххуыс кӕнын, ноджы ма ахӕм адӕймагӕн, уый мӕнӕн бынтон кад у. Мӕ мӕн уыцы адӕймагӕн куы баххуыс кӕнон, уӕд мӕнӕн вӕййы тынг ӕхсызгон. Хуымӕтӕг адӕймаг уый у, фӕлӕ уыдонӕн та дыууӕ хатты ӕхсызгондӕр. Ӕмӕ уый стыр хӕс у. Ӕмбарын ӕй. Ӕмбарын ӕй, уымӕн ӕмӕ нӕлгоймаг йӕхимӕ хӕстӕ куы нӕ иса, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ нырма нӕлгоймаджы ном нӕ хӕссы. Ӕмӕ иугӕр хӕс райстон, кӕронмӕ ахӕццӕ кӕнын хъӕуы. Нӕлгоймаг хӕсты ӕмӕ афтӕмӕй ӕнӕ хуыздӕр нӕлгоймаджы миниуджыты тыххӕй бафӕрсгӕ дӕр нӕ фӕуыдзынӕн. Дӕумӕ гӕсгӕ, нӕлгоймаджы хуыздӕр миниуджытӕ цавӕр сты? Ну, бирӕ нӕ дзурдзӕн, фӕлӕ кӕй загътон хӕсты тыххӕй. Нӕлгоймаг иумӕ нӕлгоймаг, уымӕн ӕмӕ бинонтӕн куы уа, йӕ ныййарджытӕ ма гас куы уой, хъуамӕ адӕмӕн къару сырӕзт нӕлгоймаги. Уымӕн ӕмӕ ӕри куыд бамбарын кӕнон. Йӕ ныхасӕн хицау Йӕ ныхасӕн хицау, йӕ хъуыддӕгтӕ фыццагдӕр. ӕххӕст кӕна. Ну, тыхтиӕтты тыххӕй нӕ дзурын. Нӕлгоймаг уӕддӕр хъуамӕ нӕлгоймаджы хуызӕн уа. Йӕ бакаст дӕр, йӕ ныхас дӕр, йӕ йӕ хъуыддӕгтӕ дӕр. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, иу Къорд азы размӕ адӕмы кӕрӕдзиуыл куы абарӕм, ныры фӕлтӕры минӕвӕртты, нӕлгоймӕгты ӕмӕ-иу дыууын, ӕртын азы размӕ цавӕртӕ уыдысты, аивтой? Тынг, тынг аивтой. Дӕумӕ гӕсгӕ цы фесӕфтой? Мӕнмӕ гӕсгӕ бирӕ цыдӕртӕ фесӕфтой, фӕлӕ ӕппӕты ӕвзӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, уый мадӕлон ӕвзаг. Уымӕй ӕвзӕрдӕр дзы ницы и, уымӕн ӕмӕ мах фесӕфтам не взаг. Ӕмӕ уый сафӕн нӕй. Ер мӕ фыдимӕ гыццылӕримӕ дӕр ныхас кӕны афтиддӕр иронау. Мӕ бамбӕрстон, ӕрӕджы бамбӕрстон, цӕй тыххӕй кодта ӕмӕ кӕны афтӕ иронг уый. Мӕнмӕ мах куы фесафӕм нӕ мадӕлон ӕвзаг, уӕд мах ирӕттӕ нал стӕм. Чи стӕм, уый бӕрӕг нӕй. Ӕмӕ раздӕр, раздӕр нӕлгоймӕгтӕ ӕмӕ йе рнӕлгоймӕгтӕ сты алыхуызон, тӕккӕ иууылдӕр дзурынц руссагау. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ёй хорз нӕу. Уырыссагау дзурын хъӕуы, зонын хъӕуы, ныхас дӕр дзы нӕй, фӕлӕ мадӕлон ӕвзагӕн рох кӕнӕн нӕй. Разы дӕн демӕ, мӕхӕдӕг дӕр афтӕ фӕзӕгъын, цыфӕнды адӕмыхаттӕй куы уай, уӕддӕр фыццаджыдӕр цӕмӕй хицӕн кӕны иу адӕмыхатт иннӕмӕй? Йе взагӕй, нӕ? Йе взагӕй, уӕдӕ фыццагдӕр. Ӕмӕ йыр ды кӕй бӕрны бацыдтӕ, ды хӕстӕ кӕй раз райстай цы адӕмы размӕ, уыдонимӕ иронау фӕдзурыс? Афтиддӕр иронау. Тренировкӕты иронау фӕдзурут? Уыдонимӕ афтиддӕр иронау. Цӕй тыххӕй уыдон бамбарын кӕндзӕн? Уыдонӕн сӕ бон уырыссагау дӕр дзурын, ну, зынтӕй дзурынц. Цӕмӕн афтӕ? Уымӕн ӕмӕ иуылдӕр сты хъӕутӕй. Чи Елхоттӕй, чи Алагирӕй, чи Фӕгды, ну, Иуылдӕр уырдыгӕй. Ӕмӕ иуылдӕр дзурӕм иронау кӕрӕдзимӕ. Ӕмӕ йыр зӕгъӕм, куы баиу кӕна тренировкӕтӕ йыр хистӕр чи у, уыдонимӕ ӕмӕ кӕстӕртимӕ, уӕд дывӕр пайда нӕ уыдзысты, кӕстӕртӕ дӕр иронау дӕр ахуыр кӕндзысты, стӕй спорты сусӕгдзинӕдтӕ дӕр. Бӕргӕ, фӕлӕ мӕм кӕстӕртӕ нӕй. Ӕмӕ нӕ фӕнд кӕныс кӕстӕр сывӕллӕтты райсын? Нӕма. Нӕма? Ӕви нӕ? Нӕма, афтӕ зӕгъдзӕн нӕма. Уымӕн ӕмӕ дарддӕр нӕ зон куыд рауайдзӕни, ацы аз нӕма. Ӕрдӕбон дӕ гыццыл раздӕр дӕр афарстон, ӕмӕ кӕд спортсмен ӕмӕ фидӕныл ныхас кӕнын райдыдтам, уӕд та фарстон, нӕ фӕнд кӕныс, зӕгъгӕ, политикӕмӕ, амалхъомдзинадмӕ ацӕуынмӕ. Ӕмӕ загътай нӕ. Фӕлӕ уӕддӕр цыфӕнды адӕймагӕн дӕр, уӕлдайдӕр та нӕлгоймагӕн ӕмӕ хӕстӕ йӕхимӕ чи исы, уымӕн йӕ размӕ цавӕрдӕр фӕндтӕ вӕййы. Ныртӕккӕ ды кӕныс параспортсментимӕ куыст. Фидӕнмӕ та, хӕстӕгдӕр фидӕнмӕ ӕмӕ гыццыл дӕрддзӕф рӕстӕгмӕ цы фӕнд кӕныс? Ныртӕккӕ канд уыдоны куыст нӕ кӕнын. Мӕнмӕ ма ӕрбацӕуынц хистӕр адӕм дӕр, уыдонимӕ дӕр кусын. Уымӕн ӕмӕ канд спорты тыххӕй нӕ зӕгъдзӕн, ну, уырыссагау физкультура хуыйны. Цӕмӕй адӕм дзӕбӕхдӕр сӕхи ӕнкъарой, цӕмӕй адӕм мӕллӕгдӕр кӕной, цӕмӕй ну бирӕ хабӕрттӕ дзы. Мӕнмӕ гӕсгӕ мӕллӕджы кой скодтай ӕмӕ чызджытӕ ныр уӕлдай къӕрцхъусдӕрӕй Ӕмӕ дзы чызджытӕ сӕ фылдӕр хай сты. Сӕ фылдӕр хай чызджытӕ. Уымӕн ӕмӕ ӕрбацӕуынц, фенынц ӕй. Адӕймаг ын куы ницы мбара, уӕд ну, нӕ баззайдзӕн. О, фӕлӕ куы рбацӕуынц, куы йӕ фенынц, ноджы ма иу сӕ къухы цыдӕртӕ ӕфтын куы байдайы, Иугуыцыл фӕмӕллӕгдӕр и цыдӕртӕ йын уайын райдыдта, йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди ӕмӕ сабыргай-сабыргай сылгоймӕгтӕй фылдӕр ничи сортӕккӕ. Ӕмӕ ныр цы къорды кой кӕныс, уый тхэквондоимӕ баст у ӕви ӕнӕниз цардыуаг? Уый дӕр, уый дӕр. Баиу сӕ кодтой? Баиу сӕ кодтон. Уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ канд тхэквондойы кой куы кӕнон, уӕд уый бирӕты хъӕугӕ дӕр нӕ кӕны. Фӕлӕ адӕймагӕй куы зона цыдӕр зонындзинӕдтӕ йеддӕмӕ ма дзы ӕнӕниздзинад дӕр и, уымӕй хуыздӕр цы и. Уыдис ахӕм рӕстӕг, ӕмӕ ныр дӕр хӕццӕ кӕны, скӕсӕйнаг хъӕбысхӕст ӕмӕ скӕсӕйнаг спорты хуызтӕ тынг парахат куы уыдысты. Ды тхэквондойы кой кӕцӕй базыдтай? Зӕгъӕм, дӕуӕй уал райдайӕм. Мӕ хистӕр ӕфсымӕр кӕддӕр цыди, ӕмӕ уый мын загъта, Иордӕм дӕм ма бацу. Мӕ зӕрдӕмӕ та кӕддӕриддӕр цыдысты къӕхтӕй. Ну, къӕхтӕй цӕвын уарзтон. Хӕлкъоппа уыдтӕ? Ну, уыди дзы иу гыццыл. Ну, мӕ уый бакодта. Ӕмӕ куы рбацыдтӕн ӕмӕ куы федтон, уӕд та ноджы фылдӕр фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ. Афтӕмӕй базыдтон. Уый дӕхи тыххӕй. Фӕлӕ ӕрдӕбон куыд загътон, афтӕмӕй тынг парахат уыдысты, нӕ кинонывты дӕр ӕвдыстой, актертӕ дӕр фылдӕр уымӕй пайда кодтой. Куыд дӕм кӕсы, цӕмӕн афтӕ парахат сси? Ног фӕзынд уыди ӕви Ног фӕзынд дӕр уыди, фӕлӕ уый размӕ ахӕм хабӕрттӕ нӕ бӕстӕйы нӕ уагътой. Фӕлӕ уый фӕстӕ иу гыццыл цард куы аивта, адӕм куы федтой, уӕд сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Ӕмӕ райдыдтой цӕуын. Ныр ды тренер, дӕхӕдӕг дӕр фӕлтӕрдджын спортсмен. Куыд дӕм кӕсы, Цӕгат Ирыстоны хорз фадӕттӕ ис, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕры, рӕзгӕ тхэквондистты цӕттӕ кӕнӕм, уый тыххӕй? Ис, ис мӕнмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ ӕртӕккӕйы рӕстӕджы гыццыл зындӕр у мӕнмӕ гӕсгӕ. Цӕй тыххӕй бамбарын кӕндзӕн? Бирӕ алыхуызон хъуыдытӕй ныййарӕджы сӕры. Йӕ сывӕллоны куы рбакӕна, уӕд ӕй фыццагдӕр цӕуыл хъуыды кӕны? Цӕмӕй йӕ цард дзӕбӕх рауайа, цӕмӕй алцыдӕр йӕ къухы бафта. Спорты фӕндаг та уый у зын фӕндаг. Мӕрдтӕггӕй адӕмы нал фӕнды уыцы фӕндагыл цӕуын. Уыдон ацӕудзысты ахуырмӕ, ӕндӕр искуыдӕм. Уый тыххӕй дзы ӕвзӕрӕй ницы зӕгъдзӕн, алкӕмӕн дӕр йӕхи фӕндаг у. Фӕлӕ раздӕр та гыццыл ӕндӕр уавӕртӕ уыди. Ӕмӕ бирӕтӕн спорт йеддӕмӕ ницы уыди. Сӕ царды Уӕдӕ, о. Ӕмӕ йом исты сгуыхдзинӕдтӕ дӕ къухы куы нӕ бафтой, уӕд дӕ царды мидӕг дӕ къухы ницы бафтдзӕни. Мӕ уый тыххӕй рамбылдтой бирӕ цыдӕртӕ. Ӕртӕккӕ Стӕй ма афтӕ дӕр фӕзӕгъынц, ома кӕд дӕ спорты исты стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ райсын фӕнды, уӕд ӕндӕр хъуыддӕгтӕн рӕстӕг нал баззайы. Нӕдӕр ахуырӕн, нӕдӕр хӕдзарӕн, нӕдӕр ӕмбӕлттӕн, афтӕ дарддӕр. Нал баззайы. Цӕрыс спортзалы. Уӕдӕ, уымӕн ӕмӕ дӕ кӕд ӕмбулын фӕнды, уӕд хъуамӕ кусгӕ дӕр ӕппӕт алкӕмӕй дӕр фылдӕр кӕнай. Ӕндӕр ӕндӕр гӕнӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ дӕхи хуызӕттӕ тынг бирӕ и. Уыдонӕй хъуамӕ фылдӕр кусай. Ома зӕгъӕн ис, ӕмӕ ӕмбулы ӕрмӕстдӕр иннӕтӕй хуыздӕр чи у, уый? Хуыздӕр у, чи фылдӕр кусы. Чи фылдӕр кусы. Чи фылдӕр кусы, кӕй фылдӕр фӕнды, уый ӕмбулы. Ермӕ иу сусӕгдзинад базонын фӕнды уӕдӕ. Ӕдзухдӕр майдантӕ рамбулынц хуыздӕр, фылдӕр ӕмӕ ӕнтыстджындӕр чи кусы, уыдон? Алыхуызон уавӕрты вӕййы, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ у, уымӕн ӕмӕ абон куы нӕ рамбула, райсом уӕддӕр рамбулдзӕни. Тынг кӕй фӕнды, уый ницы бауромдзӕни, мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Цӕмӕ гӕсгӕ дӕ бафарстон, гыццыл раздӕр иу хъуыдымӕ ӕрцыдыстӕм, ома спорт спорты хуызӕн ӕргом нал у. Нал у. Ӕмӕ дӕумӕ нӕ фарстон. Ӕдзухдӕр хуыздӕртӕм ӕмбулынц? Ӕви ӕргомӕй зӕгъӕм, уӕддӕр спорт сси политикон авналӕнтимӕ? Ну, афтӕ дӕр ӕй зӕгъӕн. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уӕддӕр адӕймаг афтӕ конд у. Тынг-тынг куы фӕнда адӕймаджы, уӕддӕр ӕй скӕндзӕни, уӕддӕр ӕй рамбулдзӕн. Кӕд абон нӕ уыд райсом, кӕд райсом нӕ уыд иннӕ бон, фӕлӕ уӕддӕр рамбулдзӕни. Ну, мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Хорз. Цыфӕнды политикӕ куы уа, цыфӕнды куы уа, уӕддӕр хъуамӕ Дзытиаты Аслӕнбег спортсмен, тренер, хъомылгӕнӕг, фӕлӕ ма у адӕймаг дӕр. Куыд дӕм кӕсы, дӕхи хуыздӕр миниуджытӕ цавӕр сты? Рӕсӕгӕй тынг зын у мын уыцы фарстайӕн дзуапп раттын, уымӕн ӕмӕ мӕ миниуджыты тыххӕй хъуамӕ дзурой уыцы адӕм мӕн чи зоны, уыдон. Мӕхи тыххӕй мӕнӕн зын у дзурын. Уый зонын, ирон адӕм тынг уӕздан сты, мӕ дзух дӕр афтӕ фӕзӕгъынц. Мӕ хорзы кой мын иннӕтӕ ракӕнӕнт. Иннӕ, кӕд дзы исты ахӕм миниуджытӕ мӕм и, уӕд иннӕтӕ уыцы мӕ кой ракӕнӕд. Мӕнӕн зын у. Лучше та дӕ гыццыл ӕндӕрхуызон афӕрсдзынӕн. Ныртӕккӕ цал азы дыл цӕуы, уый не схъӕр кӕндзыстӕм. Ис ныртӕккӕ Дзытиаты Аслӕнбег. Ӕмӕ йӕ куы абарӕм, зӕгъӕм, Аслӕнбегимӕ 10-20 азы размӕ. Цӕмӕй хицӕн кӕны? Стӕй цавӕр Аслӕнбег цӕуы тынгдӕр йӕ зӕрдӕмӕ? Ёй тынг зын фарста расаг, уымӕн ӕмӕ уӕд раздӕр Аслӕнбегӕн йӕ сӕры бынтондӕр хъуыдытӕ. Уый кӕцыйӕн? 20 азы размӕ? О, 20 азы размӕ. 20 азы размӕ. Иу хъуыды йеддӕмӕ мӕ сӕры уӕд ницы уыди. Уӕд адӕймаг, ну, ахуыр дӕр кодтон, фӕлӕ куыд кодтон ахуыр, иуылдӕр ӕмбарын, спортсментӕ куыд фӕахуыр кӕнынц, уый, фӕлӕ иуылдӕр хъуыддӕгтӕ афтӕ иуфарс райстон ӕмӕ афтиддӕр спорты фӕндагыл цыдтӕн. Ӕртӕккӕ мын афтӕ нӕ уайы, ну, ӕртӕккӕ бирӕ цыдӕр хабӕрттӕ ма фӕзынди, бинонтӕ дӕр, куыст дӕр ӕмӕ уыцы дыууӕ адӕймаджы абарынӕй, фӕлӕ 20 азы размӕ цы Аслӕнбег уыди, уымӕ дӕр ахӕм миниуджытӕ уыди ӕмӕ фӕлварӕн кӕй ахӕмтӕ. Йӕ сӕйрагдӕр та цавӕр уыд? Ну, куыд ӕй зӕгъон? Мӕнмӕ гӕсгӕ тырнындзинад. Ӕвӕццӕгӕн. Уӕд афтӕ цӕхӕр калдтай ӕмӕ тырныдтай. Ӕвӕццӕгӕн, о. Мӕ бон бирӕ цыдӕртӕ уыди. Ӕртӕккӕйы рӕстӕджы сфӕлмӕн дӕн. Бирӕ фӕлмӕндӕр дӕн. Цӕгӕй? Бирӕ. Абарӕн сын ӕй цы дыууӕ адӕймаджы. Лӕмӕгъзӕрдӕ дын и? Ӕвӕццӕгӕн. Ём хъӕлӕппындӕр нӕ уыдтӕн. Афтӕ дӕр зӕгъӕн. Уӕд, уӕд ахӕм нӕ Ӕмӕ йӕ фылдӕр чи нкъары дӕ лӕмӕгъдзинад? Сывӕллӕттӕ? О. Ӕмӕ дзы пайда кӕнынц. Уӕдӕ, уӕдӕ. Ӕмӕ азтӕ дӕр асайынц. Цыфӕнды дӕр. Цы сӕ бафӕнда. Мӕ арӕхдӕр цы фӕкурынц, уӕддӕр. Уӕддӕр сывӕллоны цы фӕхъӕуы. Хъазынтӕй райдай мӕ Бирӕ цыдӕртӕ. Ӕнӕуый та арӕх дын рауайы бинонтимӕ фӕуын ӕви спортсмен уӕвгӕйӕ спортзалы куыд цардтӕ, ныр дӕр тренер уӕвгӕйӕ? Ӕртӕккӕ у, ӕртӕккӕ арӕх. Уымӕн ӕмӕ раздӕр мын ахӕм уавӕртӕ нӕ уыди, уымӕн ӕмӕ ӕндӕр ран куыстон. Ӕмӕ-иу бон-изӕрмӕ азӕй-азмӕ мӕхи бар нӕ уыдтӕн. Ӕмӕ распас кодтон иу ерыстӕ иннӕтӕм, иу бӕстӕ иннӕ бӕстӕмӕ. Ныртӕккӕ та мӕхӕдӕг кусын ӕмӕ мӕ рӕстӕг чи у, мӕхӕдӕг хардз кӕн, куыд мӕ фӕнды, афтӕ. Ӕмӕ ӕртӕккӕ бинонтӕн дӕр дзы и рӕстӕг. Дзытиаты Аслӕнбег иуцасдӕр рӕстӕг ацарди а зӕххыл, нӕ? Цавӕрдӕр сгуыхтдзинӕдтӕ йӕ къухы бафтыд, цыдӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ дӕр ис. Ӕмӕ афтӕ куы афӕлгӕсай дӕ цардвӕндагыл, уӕд дзы исты баивис? Баивин. Бафтауин ма ноджы фылдӕр куыст. Куыст? Уый кӕд спортсмен куы уыдтӕ ӕви тренер? Спортсмен куы уыдтӕн. Ноджы фылдӕр. Ӕндӕр дзы ницы баивин. Цӕмӕн? Цӕй тыххӕй? Сгуыхтдзинӕдты тыххӕй. Цӕмӕй фӕфылдӕр уой тыххӕй. Ӕндӕр ницӕй тыххӕй. Иу йеддӕмӕ ницы баивин. Фӕбӕлвырддӕр кӕндзынӕн. Ӕрдӕбонӕй дӕхӕдӕг дӕр загътай, стӕй сусӕг дӕр нӕу, цыфӕнды спортсмены стырдӕр бӕллиц у олимпаг майдан. Ома, Дӕ къухы кӕй нӕ бафтыд дыууӕ минӕм азы, уый уӕддӕр сраст кодтаис, цӕмӕй суаис олимпаг чемпион, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн. Уый тыххӕй? Уыййеддӕмӕ ма бирӕ дзырдтӕ баивтаин. Чи зоны, спорты фӕндаг мӕ ӕндӕр бӕстӕмӕ дӕр акодтаид. Ахӕм афтӕ дӕр уыдаид. Ну, ӕртӕккӕйы рӕстӕджы ӕнцон у дзурын, хъуыды кӕн, куыд, куыд уыдаид, нӕ уыдаид. Куыд рауади, афтӕ рауади. Уый та ме ннӕ фарста у. Зонын ӕй, ӕмӕ дын мӕ дӕ хуыдтой иннӕ бӕстӕтӕм дӕр, иннӕ горӕттӕм дӕр, иннӕ рӕттӕм дӕр, иннӕ паддзахадтӕм, фӕлӕ нӕ бакуымдтай. Цӕуыннӕ? Иннӕ бӕстӕтӕм мӕ куы хуыдтой, уӕд мын ӕй зӕгъгӕ дӕр нӕ кодтой, ӕргом зӕгъын куыд у, афтӕ. Уымӕн ӕмӕ цӕуыннӕ мын ӕй загътой? Куы мын ӕй загътаиккой, уымӕн ӕмӕ тӕрсгӕ кодтой. Куы ацӕуын, уӕд дарддӕр куыд уыдзӕни. Фӕлӕ уый тыххӕй нӕ дзурӕм. Ӕртӕккӕйы рӕстӕджы дӕр мӕ хонынц, фӕлӕ ацӕуын мӕ бон нӕу. Уымӕн ӕмӕ Ӕз ӕй не мбарын. Йер ӕз дӕн кӕстӕр фырт ӕмӕ мӕ бинонты куыд ныууадзон мӕ ныййарджыты. Ӕз ахӕм цард мӕхицӕн мӕн ахӕм цард нӕ хъӕуы, афтӕ зӕгъдзӕн. Уымӕн ӕмӕ йӕ бинонты чи ныууадздзӕни, йӕ ныййарджыты чи ныууадздзӕни, мӕнмӕ гӕсгӕ уый ирон адӕймагыл нымад дӕр нӕу. Бинонтыл ӕнувыд дӕ, нӕ? Уӕдӕ. Ӕнгом бинонтӕ Уӕдӕ, уӕдӕ куыд? Ӕмӕ йӕ изӕрыгон куы рбацӕут, уӕд цӕуылты фӕныхӕстӕ кӕнут? Куыд цӕуы, бон куыд ацыди, ногӕй цы хабӕрттӕй, ну, иуылдӕр цӕуыл фӕныхас кӕнынц, мах дӕр ӕвӕццӕгӕн. Дӕ сусӕг хъуыдытӕ раргом кӕныс дӕ мад, дӕ фыдӕн? Фӕстаг рӕстӕджы къаддӕр. Цӕмӕй сӕ ма тыхсын кӕнай, уый тыххӕй? Цӕмӕй ма тыхсын кӕнон, цӕмӕй ма мӕт кӕной. Уымӕн ӕмӕ йе ныййарӕгӕн йӕ сывӕллӕтты йӕ сывӕллӕттӕй ахсджиагдӕр цы и, ницы. Мӕ зын барын вӕййы зындзинӕдтӕ дӕр вӕййы, фӕлӕ сын куы зӕгъон, уӕд мӕт кӕнын райдайдзысты. Ну, мӕ кӕм хъӕуы, уым зӕгъын, кӕм нӕ хъӕуы, уым та. Ӕрдӕбон афтӕ загътай, ома, уӕвгӕ алы бинонтӕ дӕр афтӕ сты, нӕ? Уым та цавӕрдӕр фӕлмӕндзинад ис. Алы изӕр дӕр куы рбатымбыл вӕййынц ӕмӕ бон куыд ацыди, ууыл куы фӕныхӕстӕ кӕныс, куы ныхӕстӕ кӕнай. Ӕмӕ цӕй тыххӕй зӕгъын, афтӕ ныхас кӕнгӕйӕ адӕймаг йӕхицӕн зонд дӕр райсы йӕ хистӕртӕй, йӕ ныййарджытӕй. Ды дӕ зӕрдыл тынгдӕр цавӕр ныхӕстӕ бадардтай? Ис исты ахӕм? Ну, бирӕ цыдӕртӕ бадардтон мӕ зӕрдыл, фӕлӕ... Йӕ арӕх кӕй ӕрхъуыды кӕныс? Арӕх кӕй ӕрхъуыды кӕнын, мӕнӕ та ӕвзаджы кой ракӕнон, ирон ӕвзаджы Уый дӕ фыды ныстуан, нӕ? Афтӕ зӕгъӕн ис? Мӕн гыццыл ирмӕ дӕр ӕз йемӕ дзурын афтиддӕр иронау. Ӕмӕ куы нӕ мӕ сахуыр кодтаид, уӕд мын уыдаид тынг зын. Уымӕн ӕмӕ царды алы уавӕртӕ вӕййы, ӕмӕ уый мӕнмӕ гӕсгӕ ирон адӕймаг уӕвгӕ худинаг у иронау нӕ зоны дзурын. Ӕмӕ уыди ахӕм хабӕрттӕ дӕр ӕнӕ ӕнӕ взагӕй фезмӕлын кӕм нӕй, ахӕм ахӕм уавӕртӕ дӕр. Ӕмӕ иу тыххӕй мӕ фыдӕй тынг бузныг дӕн, кӕй мӕ сахуыр кодтай. Йе рдӕ мад та? Мӕ мад дӕр. Мӕ мадимӕ ма мӕ фыдимӕ дзурӕм афтиддӕр иронау, гыццыл ӕрӕмӕ дӕр. Ома дын дӕ фыд фылдӕр дзырдта ӕвзаджы тыххӕй, нӕ? Мад та, ӕвӕццӕгӕн, куыддӕр фӕлмӕндӕрӕй, фӕлӕ дын мад, ӕндӕр цыдӕр хъуыддӕгтӕ дӕр ма амыдта. Мад фӕлмӕндӕр, фӕлӕ фыд, фыдӕй тынг тарстӕн. Иугӕр ныхас кодта руссагау, цытӕ бакуыстай? Ӕмӕ-иу афтӕ дӕр уыди, ӕвӕццӕгӕн, мамӕ дӕр, папӕ дӕр дзырдтой, хъусыс, лӕппу, афтӕ макуы бакӕ. Куыд макуы бакӕ? Ну, макӕ исай, ӕвзӕр хабӕрттӕ макӕ. Ну, алкӕмӕн дӕр цы дзурынц, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕн дӕр уыдонӕй уӕлдай не дзырдтой, фӕлӕ мӕ фыд чи мын тынг баххуыс кодта спорты фӕндагыл. Уымӕн ӕмӕ мын уый дзырдта, куыд хъуамӕ кӕнон, цы хъуамӕ кӕнон. Йе рвонг дӕр йӕхӕдӕг зарядкӕмӕ рацӕуы, равдисы мын, куыд хъӕуы, цы хъӕуы мӕ Фыд уӕддӕр фыд у. Уымӕн ӕмӕ Ӕмӕ спорт фӕндагыл куы ныллӕуыдтӕ, уӕд дӕ дӕ мад фӕстӕмӕ нӕ кодта, ома зоны, ӕвӕццӕгӕн, зын у, уым цӕфтӕ дӕр вӕййы, уым Куыннӕ кодта, алы мады хуызӕн. Уымӕн ӕмӕ фыдбылызтӕ дӕр ӕрцӕуы. Ӕрцыди алыхуызон хабӕрттӕ дӕр. Мад ын никуы загъта, ныууадз ёй, мӕнӕ хӕдзары ӕрбадын дӕр исты куыст кӕн. Ну, мады зӕрдӕ уӕддӕр бирӕ фӕлмӕндӕр у. Цавӕр мады бафӕнддзӕни, цӕмӕй йӕ фырты исчи фӕнӕма ӕви исчи исты асӕтта? Никӕй фӕнды. Фӕлӕ куы бамбӕрста, мӕ фӕндаг равзӕрстон, уӕд ницуал дзырдта. Ӕнӕуи та йӕ кӕмӕй дӕ уыдта, цы фӕндагыл дӕ вӕрмӕ хъавыд? Журналистикӕйы фӕндагыл. Фӕндыди. Ӕркӕсыс, афон мӕм кусджытӕ нӕ уыдаиккам. Чи зоны, уыдаиккам. Ну, мӕн дӕр фӕндыди. Дӕ зӕрдӕмӕ цыди, нӕ? Мӕ зӕрдӕмӕ цыди ӕмӕ цӕуы иронг дӕр. Фӕлӕ мӕ цард гуыцыл ӕндӕр фӕндагыл ацыди. Ӕмӕ цӕмӕй цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ? Алцӕмӕй дӕр. Алцӕмӕй дӕр. Ӕмӕ нырма рӕстӕг ис, чи зоны, ӕмӕ чи зоны. Дӕхи загъдау, цард иуӕй-иу хатт ахӕм митӕ равдисы, ӕмӕ ӕнхъӕл дӕр кӕмӕн нӕ уыдтӕ, ёй дӕ царды фӕзыны. Цард дӕ афтӕ цӕхгӕр фӕзилы, ӕмӕ ӕнхъӕл дӕр кӕмӕн уыдтӕ, уый дӕ размӕ февзӕры. Цардӕн йӕ бон алцыдӕр у, мӕ чи зоны. Дӕуӕн уыди дӕ царды искуы ахӕм хабӕрттӕ, ӕмӕ мӕнӕ цӕхгӕрмӕ чи фӕзила? Уыди, куыннӕ уыди. Мӕнмӕ гӕсгӕ алы адӕймагӕн дӕр уыди, мӕнӕн дӕр уыди. Ӕмӕ кӕд сусӕг нӕ уыд, ма нын ис хъӕр кӕн. Радзурдзынӕн ӕй. Иу азы мӕрдӕджы размӕ мӕ цард бынтондӕр хуызон уыди, бынтондӕр хуызонӕй уыдтон. Фӕлӕ афтӕ разылди мӕ мӕхӕдӕг дӕр ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн. Цы дзы аивта? Бынат кӕм куыстон, уый аивтон. Бынат, куыдӕй зӕгъон? Раздӕр куыстай тхэквондойы галуан кӕй О, уым куыстон. Мӕ цард афтӕ раивта, ӕмӕ мӕхӕдӕг райдыдтон кусын, ну, иунӕгӕй афтӕ зӕгъын, хибарӕй. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, табу Хуыцауӕн афтӕ кӕй рауади. Ома ныр ис къорд, дӕхӕдӕг кӕм архайыс, дӕхи методикӕмӕ гӕсгӕ кӕм ахуыр кӕныс, ӕмӕ фылдӕр кусыс уӕддӕр параспортсментимӕ, нӕ? О, Ды уыцы адӕмӕй дӕхицӕн исты тых исыс? Уӕдӕ. Дӕнцӕг дын сты, нӕ? Уӕдӕ. Уыцы адӕм, уыцы адӕмӕн ды исты куы радтай, дыууӕ хатты фылдӕр райсдзынӕ. Ӕмӕ цӕмӕн афтӕ у? Уымӕн ӕмӕ тыхджын адӕм сты, сыгъдӕг адӕм сты. Ӕнӕхин, нӕ? Уӕдӕ, ӕнӕхин. Адӕймаг куыд хъуамӕ уай афтӕ? Уымӕн Сӕ хуыздӕр миниуӕг та цавӕр у? Дӕумӕ гӕсгӕ. Бирӕ миниуджытӕ сын и, фӕлӕ хъӕбатырдзинад, ӕвӕццӕгӕн. Уымӕн ӕмӕ Спартакы кой ракӕнон, адӕймагыл къухтӕ куы нӕ уа, нӕлгоймаг уӕвгӕ, ӕмӕ йын бинонтӕ куы уа, ӕмӕ йын цыппар сывӕллоны куы уа, уый нӕлгоймаджы ном нӕ хӕссы. Бирӕтӕ къухтимӕ дӕр сӕ бон ницы у. Адӕймаг ӕрбацӕуы ӕмӕ йӕхӕдӕг машинӕйыл ӕрбацӕуы Елхоттӕй, ӕнӕ къухтӕй. Йе ронг дӕр дисгӕн куыд нӕ рауайы, афтӕ, фӕлӕ ӕрбацӕуы, фенын ӕй, йӕ куыст кӕны. Ер адӕймагмӕ вӕййы дӕр ӕнкъард хабӕрттӕ дӕр, ну, цӕуылдӕрты хъуыды кӕн, фӕлӕ куыддӕр тренировкӕмӕ ӕрбацӕуы ӕмӕ сӕ фенын уыцы адӕмы, алцыдӕр аив уайтагъддӕр. Уымӕн ӕмӕ уыдон ӕнкъард никуы кӕнынц. Уыдон, ӕвӕццӕгӕн, цардӕн дӕр ӕндӕр аргъ кӕнынц. Ӕндӕр аргъ. Тынгдӕр ӕй уарзынц. Уымӕн ӕмӕ адӕймаг иу гыццыл куы ахъуыды кӕны уыдоны уавӕртыл, уыдоны бирӕ зындӕр у. Бирӕ зындӕр. Фӕлӕ уӕддӕр ӕнкъард нӕ кӕнынц. Уӕддӕр сӕ мидбылты худынц. Цыфӕнды зындзинады дӕр уӕддӕр сӕхи фидарӕй дарынц. Хуыцау ма зӕгъӕд, фӕлӕ ерыл ахъуыды кодтон мӕхӕдӕг дӕр. Хуыцау ма зӕгъӕд, фӕлӕ зӕгъгӕ, дӕхиуыл, мӕхиуыл ахӕм хабар ӕрцыди, уӕд цымӕ мӕ бон бауид? Никуы ахъуыды кӕныс афтӕ? Куыннӕ ахъуыды кӕнын. Ӕртӕккӕ сыл ацахуыр дӕн, фӕлӕ ӕппӕт райдианы куы райдыдтон семӕ кусын, уӕд мын зынгомау уыди. Уымӕн ӕмӕ адӕймагыл къух куы нӕ вӕййы, йӕ рыдтӕй дӕр искӕй куы фенад, уӕд иуылдӕр ӕм кӕсын райдайынц, ну, куыддӕр нахуыр кӕстытӕ. Ӕртӕккӕ сыл сахуыр дӕн. Ӕмӕ. Мӕнӕн уӕлдай нал у. Къухыл нӕй, дыууӕ къухыл нӕй, мӕнӕн у адӕймаг мӕ адӕймаг. Дӕр афтӕ. Ды дӕхицӕн зонгӕтӕ, хиуӕттӕ февзарыс? Ӕви цард равзары? Цард Хӕстӕгдӕр дӕм чи у? Мӕнмӕ афтӕ касти сӕвзарынӕй, фӕлӕ цард уӕддӕр йӕхӕдӕг равзары. Йӕ бынат Мӕнӕй бирӕ хуыздӕр. Мӕн ӕмӕ ӕз мӕнмӕ иу хъуыдытӕй, фӕлӕ Хуыцаумӕ та ӕндӕр хъуыдытӕй. Мӕм сӕ равдисы, ӕцӕг ӕмбал чи у, ӕцӕгӕй дӕ разы чи рлӕудзӕни, уыдон. Бирӕ Зӕрдӕхудт-иу арӕх райстай? Ӕнӕ уымӕй дӕр кӕм и. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕргом адӕймаг дӕр дӕ, стӕй ӕрдӕбон дӕхӕдӕг дӕр загътай лӕмӕгъ зӕрдӕ. Ахӕм адӕмӕн та зындӕр вӕййы, уымӕн ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ, алкӕуыл дӕр ӕууӕндынц. У, куы нӕ ууӕндай, уӕд зын у цӕрын. Уӕддӕр зын у. Уымӕн ӕмӕ адӕймаг адӕймагыл куы нӕ ууӕнда, уӕд йӕхи мидӕг сыхгӕны. Ӕмӕ бирӕ йын зындӕр у царды фӕндагыл. Адӕймаг хъуамӕ ӕргом уа, мӕнмӕ гӕсгӕ. Вот йӕ алы хабар дӕр бирӕ хуыздӕр цӕудзӕни. Уӕд йӕ фарсмӕ дӕр ахӕм ӕргом зӕрдӕ адӕм уыдзысты, Уӕдӕ, ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Аслан, ныр мӕ зӕрды ис фарстатӕ гыццыл фӕивын, ӕмӕ мӕ базонын фӕнды, ды хъуыддаг куы бакодтай, уӕд спортсмен уыдтӕ ӕви тренеры куыст кӕнын райдыдтай? Тренеры куыст кодтон. Ӕмӕ цардвӕндагыл хъуыдыгӕнгӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕвзӕрстай дӕхицӕн ӕмкъай дӕр. Ну, раст зӕгъгӕйӕ, ӕз никӕй ӕвзӕрстон. Уӕдӕ куыд рауад? Афтӕ рауади. Уымӕй радзур, куыд рауад? Уый дӕр спортсменка у? Мӕхӕдӕг дӕр ӕй нӕ бамбӕрстон, куыддӕр тагъд рауади. Кӕм базонгӕ стут? Спортзалы ӕви? Спортзалы базонгӕ стӕм. Нӕ схъӕр кодтай, уый дӕр спортсменка у? О. О, уый дӕр тхэквондойӕ архайы? О, архайдта. Архайдта уый дӕр. Ну, уый дӕр бирӕ нӕ архайдта, уымӕн ӕмӕ афтӕ рауади ӕмӕ Тынг тагъд чындз ацыди мӕ йӕ спорт ныууагъта. Уый дӕу аххос уыди, ӕвӕццӕгӕн? Мӕ аххосӕй фӕкӕнӕд. Афтӕ скӕнӕм. Цӕй тыххӕй дӕ фӕрсын, ома, ӕвӕццӕгӕн хъуыды кодтай дӕ фидӕныл, нӕ дӕ бинонтыл, цавӕр бинонтӕ дын уыдзысты, дӕ цард куыд цӕудзӕн, уымӕ гӕсгӕ ӕвзӕрстай чызджыты дӕр. Ам та ӕндӕр фарста. Хуыздӕр чызджытыл, дӕумӕ гӕсгӕ, нымад цавӕртӕ сты? Махмӕ ис бирӕ хорз чызджытӕ ӕмӕ ма Тынг хорз у. Бирӕ тынг хорз чызджытӕ. Ӕз ма фылдӕр зӕгъдзынӕн, хорз чызджытӕ лӕппутӕй фылдӕр сты. Мӕнмӕ гӕсгӕ ды мемӕ сразы уыдзынӕ. Ды йӕ хуыздӕр зоныс мӕнӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕлгоймаг куы взары йӕхицӕн царды фӕндагыл кӕй ма ацӕудзӕн, ахӕм чызджы, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ фылдӕр кӕсы йӕ мадмӕ. Ну, мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Уымӕн ӕмӕ Фыццаг сылгоймаг йӕ царды вӕййы йӕ мад. Ӕмӕ мадмӕ цы миниуджытӕй Уый фӕзмдзӕн. Уый фӕзмдзӕн. Мӕ мӕнмӕ дӕр афтӕ рауади. Уый уый фӕстӕ бамбӕрстон. Рагацау ӕй не мбӕрстон, фӕлӕ сабыргай гыццыл рӕстӕг куы рацыди, уӕд рабӕрӕг сты хабӕрттӕ. Мӕнмӕ дӕр афтӕ рауади. Адӕймаг цы бинонты хъомыл кӕны, уыцы бинонты хуызӕнӕй фӕнды уый фӕстӕ скӕны йӕхи бинонтӕ дӕр. Ӕмӕ уӕддӕр йе кӕд йӕ ном цы хины? Илина. Илинайы кой бӕлвырд нӕ кӕндзыстӕм, фӕлӕ уӕддӕр чызджыты миниуджытыл фӕнды мӕ дӕ хъуыдытӕ базонын. Хорз чызджытӕ цӕмӕй хорз сты, дӕумӕ гӕсгӕ? Ну, бирӕ миниуджытӕ дзы. Ну, диссаг нӕ зӕгъдзӕн, фӕлӕ сайгӕ ма кӕнӕд. Уымӕн ӕмӕ Уый дӕр та ӕргомдзинад, нӕ? Уӕдӕ ӕргомдзинад. Ӕвӕццӕгӕн уымӕй ахсджиагдӕр зын ӕргомдзинадӕй. Уымӕн ӕмӕ ӕргом адӕймаг куы уӕд зыны йӕ зӕрдӕйы цы и, уый. Уымӕн ӕмӕ ӕргом адӕймагӕн дӕр йӕ хабӕрттӕ ӕргом сты. Фӕлӕ ӕргом куы нӕ уа, уӕд бахатыр кӕ, къӕдзилджын митӕ дзы куы фӕзыны, уӕд никӕй зӕрдӕмӕ цӕуы. Ӕмӕ ӕргом адӕймагӕй ӕвзӕрӕй ницы фендзынӕ. Бинойнаг спортсменкӕ нырмон рӕзы дыууӕ фырыхъулы хуызӕн лӕппуйы. Уыдоны фӕнд кӕныс спортмӕ раттын? Ӕнӕмӕнг. Уый дӕр тхэквондо? Нӕ, уый тхэквондо нӕ уыдзӕни, фӕлӕ спортмӕ сӕ искуыдӕм рацӕуын. Тхэквондомӕ цӕуын? Ну, ӕртӕккӕ тхэквондо. Ӕмӕ уӕд тхэквондо цӕмӕй хыл кодтон, уыдон сты алыхуызӕттӕ. Бынтон алыхуызӕттӕ. Ӕмӕ йӕ ӕргом куы зӕгъон, уӕд еры тхэквондо мӕ зӕрдӕмӕ нал цӕуы. Уымӕн ӕмӕ уым хылӕй ницуал баззади. Мӕ зӕрдӕмӕ та цӕуы, цӕмӕй иугӕр бацыдтӕ ахӕм спортмӕ, хъуамӕ дӕ бон ныццӕвын дӕр уа, хыл кӕн дӕр дӕ бон уа, фӕлӕ ӕртӕккӕ куыд аивта, мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Ды амоныс, дӕхӕдӕг цы спорты хуызы ахуыр кодтай, афтӕ, нӕ? Ног домӕнтӕм гӕсгӕ. Уӕдӕ, уымӕн ӕмӕ адӕймагмӕ мӕ куы рбацӕуы, хъуамӕ нӕ сахуыр кӕнон. Ӕмӕ йӕ сӕры цы, йӕ зӕрдӕйы цы, хъуамӕ сахуыр уа цӕвын. Ӕз дӕр ӕй цӕвын ахуыр кӕн. Ӕртӕккӕйы спорт та тынг аивта ӕмӕ уым, куыд ӕй зӕгъон, мӕнӕ фихтовани куыд вӕййы, ам дӕр афтӕ сси ӕрмӕст къӕхтӕй. Ӕмӕ, ну, чызджытӕн дзӕбӕх у. Йӕ чызг куы уайд, уӕд ма у, фӕлӕ нӕлгоймагӕн уый, мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕндӕр рамӕ ратдзӕн. Цавӕр нӕмттӕ сӕвӕрдтай? Хистӕрыл Батрадз, кӕстӕрыл та Георгий. Цӕмӕн? Ну, мӕ зӕрдӕмӕ хистӕрыл мӕхӕдӕг сӕвӕрдтон ном. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ирон лӕппу хъуамӕ уа ирон ном. Мӕ Батрадз мӕ зӕрдӕмӕ кӕддӕриддӕр цыди, мӕ мӕхӕдӕг сӕвӕрдтон ном. Йе ркӕстӕрыл та мӕ фыд сӕвӕрдта. Йӕ зӕрдӕмӕ тынг цыди Георгий дӕр. Ну, мӕ зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Гыццыл дзуапп дӕр радтай, цӕмӕй дӕ фӕрсинаг дӕн, уымӕй. Ныртӕккӕ ныры дуджы уӕвгӕ телеуынынад дӕр, интернет дӕр, алцыдӕр уынӕм, бирӕ цыдӕртӕ ногдзинӕдтӕй базонӕм, ӕмӕ фӕстаг рӕстӕг тынг парахат кӕнынц ног нӕмттӕ. Фӕсарӕнтӕй кӕй ӕрбайстам, уыдон. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ дӕ афарстон, дӕ цотыл цавӕр нӕмттӕ сӕвӕрдтай. Ома, уӕддӕр ды фидардӕр хӕцыс ирондзинадыл, ирон ӕгъдӕуттыл, ирон нӕмттыл, цӕмӕй ирон бинонты алцыдӕр уа иронау, нӕ? Уӕдӕ, уӕдӕ ӕз ӕфсӕрмы кӕн куы райдайон ирон дын уый, уымӕй цы рауайдзӕни. Ӕз мӕ мӕ сывӕллӕттыл, уыдоны хӕстӕг дӕр мын чи, куы сӕвӕрон исты ӕцӕгӕлон нӕмттӕ, йод дзы цы рауайдзӕни. Афтӕ сабыргай-сабыргай афтӕмӕй сӕфын райдайӕм. Ӕндӕр нӕмттӕ, ӕндӕр ӕвзаг, ӕндӕр йед, ӕндӕр ӕгъдӕуттӕ. Сабыргай-сабыргай ма уый тынг ӕвзӕр у мӕнмӕ гӕсгӕ. Уымӕн ӕмӕ мах не гъдау хъуамӕ хӕсгӕ кӕнӕм алырдыгӕй дӕр. Райдай номӕй, райдай ӕвзагӕй ма алцӕмӕй дӕр. Цӕмӕй нӕ бон у, уымӕй. Ӕмӕ йӕ афтӕ зӕгъыс, махӕй алчидӕр, уӕвгӕ афтӕ у, нӕ, махӕй алчидӕр фӕзмы йӕ хистӕрты, йӕ ныййарджыты. Дӕу дӕ фыд ахуыр кодта иронау дзурыныл, ирон ӕгъдауыл, ирондзинадыл. Дӕ фырттыл цас цӕуы ныр? Фондз азы мӕ ӕртӕ азы. Уже ӕмбаргӕ сывӕллӕттӕ. Ну. Дзурынц иронау? Уӕллӕй, фӕлтау ма исчи куы ныццавтаид, ӕвӕццӕгӕн, ӕнцондӕр уыдаид. Ома мӕ фарстӕй зӕгъыс? Уӕдӕ. Куыд мӕ фӕнды, афтӕ нӕма афтӕ зӕгъдзынӕн. Уымӕн ӕмӕ уӕддӕр мадӕлон ӕвзаг цӕй тыххӕй хуыйны? Уымӕн ӕмӕ мад дзуры. Ӕмӕ мад куы нӕ дзура, уый у бирӕ зындӕр сахуыр кӕн сывӕллоны. Ӕз дзурын семӕ иронау мӕ фыд, мӕ, мӕ мад, фӕлӕ мӕ бинойнаг нырма нӕма дзуры, куыд мӕ фӕнды, афтӕ. Ну, архайын. Мӕ тых мӕ бон Дӕумӕ гӕсгӕ ӕрмӕстдӕр ёй тыххӕй у афтӕ? Уӕдӕ. Мад куы нӕ дзура сывӕллонимӕ иронау, уӕд ӕй чи хъуамӕ сахуыр кӕна? Алцыдӕр бинонтӕй цӕуы. Алцыдӕр бинонтӕй цӕуы. Мӕнмӕ гӕсгӕ... Ӕз ӕй, ӕз ӕй афтӕ куы зӕгъон, ӕмӕ мӕнӕ бынтондӕр ницы ӕмбарынц, ницы дзурынц, уый афтӕ нӕу. Фӕлӕ мӕн куыд фӕнды, нырма афтӕ нӕма у. Хуыцау фӕндӕй уыдзӕни. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ сраст кӕндзынӕ уыцы хъуыддаг дӕр. Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг. Уымӕн ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Ӕндӕр хуызы дзы ницы рауайдзӕн. Ерма дӕ цы фӕндид, цӕмӕй дӕ сывӕллӕттӕ ууыл хӕст уой? Мӕн тынг фӕндид, цӕмӕй Хуыцауы ууӕндой фыццагдӕр уый. Ома уырнӕг суой? Уӕдӕ. Уымӕн ӕмӕ номӕй мӕнмӕ гӕсгӕ цард нӕй, нӕ мӕ ныййарджытӕ дӕр кӕддӕриддӕр мӕ фыдмӕ дӕр кӕсынмӕ кувы, мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, мӕхӕдӕг дӕр сабыргай ахӕм адӕймаг сдӕн. Ӕмӕ Хуыцауы кувӕндой мӕнмӕ гӕсгӕ уӕд сӕ цард бирӕ ӕнцондӕр уыдзӕни, бирӕ хуыздӕр уыдзӕни. Ӕрдӕбон мын мӕ фарстайӕн дзуапп радтай, ӕз дӕ фарстон, цӕмӕй уырнӕг суой, фӕлӕ ма кӕй зӕрдӕмыл фӕхудӕд, ӕргом ныхас кӕнӕм нӕ, ӕргом ныхас та кӕм нӕй. Дин ӕмӕ уырнынад, мӕнмӕ гӕсгӕ, хицӕн кӕнӕн ис. Ирон адӕм Хуыцауыл ӕууӕндынц табу йӕхицӕн, Хуыцауыл, йе сконд зӕдтӕ ӕмӕ дауджытыл ӕууӕндынц ыл ӕмӕ кувынц. Уырнӕг адӕм та арӕхдӕр цӕуынц аргъуанмӕ ӕмӕ уым курынц ӕмӕ ныхас кӕнынц Хуыцауимӕ. Ды фылдӕр кӕцырдӕм здӕхт дӕ? Фылдӕр аргъуанырдӕм. Арӕх фӕцӕуыс аргъуанмӕ? Къуыри иу хатт. Ома дӕхиуыл саргъуыдтай, нӕ? Уыдон. Цӕмӕн? Ну, куыд цӕмӕн? Уырны мӕ мӕ иу тыххӕй. Ӕмӕ мӕн дӕр уырны. Мӕ иу тынг хорз хабар у, гайддӕр ма. Цӕй тыххӕй зӕгъын, адӕм хицӕн кӕнынц. Нӕ дыууӕ дӕр ууӕндӕм Хуыцауыл, нӕ, фӕлӕ иу аргъуанмӕ цӕуы, иннӕ та йӕ хӕдзары кувы Хуыцаумӕ. Ӕмӕ мын мӕ хӕдзары дӕр кувын. Мӕнмӕ гӕсгӕ, адӕймаг куы кува, уӕлдай нӕу кӕм кувы. Аргъуан уа, ӕдде уа, куысты мидӕг уа, кувӕд. Адӕймаг аргъуанмӕ ӕрбацыди искуыдӕм ӕндӕр ранмӕ ӕмӕ кувы. Ну, кувы мӕ кувы, фӕлӕ алчидӕр алыхуызон зӕрдӕимӕ кувы. Ӕмӕ цы зӕрдӕимӕ кувыс, уымӕй ахсджиагдӕр дзы ницы и. Уымӕн ӕмӕ ӕрбацӕуын аргъуанмӕ ӕви искуыдӕм уӕлдай нӕу, уый нырма ӕрбацыди адӕймагмӕ ӕрбацыди, фӕлӕ сыгъдӕг зӕрдӕйы куы скувай, йой ӕцӕгӕй дӕр йӕ тых йой мидӕг и. Мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ уырнӕг адӕймаг хъуамӕ Хуыцауы фӕдзӕхстытӕ ма ӕххӕст кӕна, уырыссагау заповедтӕ кӕй хонынц, уыдон. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ ӕххӕстгонд цӕуынц? Кӕронмӕ нӕ. Тынг зын у. Ӕмӕ цӕмӕн афтӕ? Адӕймаг адӕймаг у. Ӕрдӕбон дӕхӕдӕг дӕр хӕстхӕй нӕ дзырдтай. Ома, адӕймаг йӕхимӕ хӕс куы райса, уӕд ӕй ӕххӕст кӕнын хъӕуы. Ды дӕхимӕ райстай хӕс ӕмӕ ӕууӕндыс Хуыцауыл. Дӕхимӕ райстай хӕс, цы бафӕдзӕхста, уыдон ӕххӕст кӕнын. Уӕдӕ. Уӕд цӕуыннӕ ӕххӕстгонд цӕуынц? Ӕнӕрӕдийгӕ адӕймаг нӕй. Адӕймагӕн афтӕ ӕнцон нӕ вӕййы, мӕ куыдӕй зӕгъон, мӕ бон куыд у, афтӕ ӕххӕст кӕнын, афтӕ зӕгъон. Кӕд фылдӕр мӕ къухы бафта, уӕд Йе рныхас дӕхимӕ куы аздахӕм, уӕд арӕхдӕр цӕмӕй фӕрӕдийыс? Ӕвӕццӕгӕн, ныхасӕй. Дзыхы ныхасӕй. Ома искӕй бафхӕрыс ӕви куыд? Ууыл архайын, цӕмӕй макӕй кой кӕной. Ууыл тынг архайын, фӕлӕ ӕз афтӕ зӕгъын, ӕнӕрӕдийгӕ адӕймаг дӕн. Иугӕр адӕймаг смӕсты вӕййы, уӕд уӕддӕр исты дзы схауы, исты ӕвзӕр ныхас, исты ӕвзӕр хъуыды. Ӕвзӕр хабарӕй нӕ Хуыцау бахизӕд, фӕлӕ дзыхы ныхасӕй уӕддӕр. Уымӕн ӕмӕ адӕймаг за рулем дӕр фӕцӕуы, исты хабӕртты дӕр бахауы, зыдоны кой кӕны. Сирвӕзын ӕй Уӕдӕ мӕсты кӕнын нӕ хъӕуы адӕймагмӕ. Ну, зын у, алцыдӕр тынг зын у. Дзурын ӕнцон у, фӕлӕ алчидӕр йӕхимӕ куы бакса ӕмӕ куы фена, куыд цӕры ӕмӕ куыд хъуыды кӕны, уӕд ӕй бамбардзӕни. Ӕмӕ афтӕ иунӕгӕй куы аззайыс дӕхи хъуыдытимӕ, уӕд уӕддӕр бар-ӕнӕбары иууылдӕр Хуыцауимӕ фӕныхӕстӕ кӕнӕм, нӕ Дунесфӕлдисӕгимӕ. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Цӕуыл фӕныхӕстӕ кӕныс? Ӕмбарын ӕй, сусӕг ныхӕстӕ сты, фӕлӕ дзы иу гыццыл уӕддӕр схъӕр кӕн. Тынг сусӕг ныхӕстӕ сты, фӕлӕ ну алчидӕр цӕуыл фӕхъуыды кӕны, мӕнмӕ гӕсгӕ, йӕ бинонты тыххӕй, ӕнӕниздзинады тыххӕй, цӕмӕй сывӕллӕттӕ дзӕбӕх рӕзой, цӕмӕй ӕнӕниз уой, цӕмӕй ныййарджытӕ дӕр дзӕбӕх уой. Дӕр сӕ фыццагдӕр афтиддӕр уый тыххӕй. Уый фӕстӕ та дарддӕр адӕймагӕн алы хъуыдытӕ дӕр и, куысты тыххӕй дӕр, иннӕ хабӕртты тыххӕй дӕр. Дӕхӕдӕг дӕхицӕн та цы фӕкурыс? Ӕнӕниздзинад фыццагдӕр. Уымӕн ӕмӕ ӕнӕниздзинад уый ӕнӕ уымӕй адӕймагӕн у зын цӕрын. Уымӕн ӕмӕ уымӕй хуыздӕр мӕнмӕ гӕсгӕ ницы и. Ӕнӕниздзинад адӕймагӕн куы байсай, уӕд ма дзы цы баззайдзӕн? Ницы. Фыццагдӕр ӕнӕниздзинад. Уымӕн ӕмӕ ӕз ӕнӕниз куы уон, уӕд бирӕ фылдӕр хорз хабӕрттӕ скӕндзӕн мӕ бинонтӕн дӕр, иннӕ адӕмӕн дӕр. Уымӕн ӕмӕ ӕнӕниздзинад фыццагдӕр. Кӕд дарддӕр фӕндтыл ӕмӕ бӕллицтыл дзурын райдыдтам ӕмӕ цы курӕм, ууыл, уӕд хӕстӕгдӕр рӕстӕгмӕ та дӕ цы фӕнды сӕххӕст кӕнын? Куысты тыххӕй куы дзурон, уӕд мӕнӕн ӕм дунеон ерыстӕ уыдзӕни февралы райдианы Турцийы. Ӕмӕ тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй мӕ лӕппутӕ рамбулой. Мадам куыд кӕсы, рамбулдзысты? Ды уӕддӕр спортсменты хуыздӕр зоныс, сӕ цӕттӕдзинад. Афтӕ зӕгъдзынӕн, сӕ бон у. Сӕ бон у. О, сӕ бон у. Дарддӕр фендзыстӕм. Мӕ цӕст уарзы, цӕмӕй дын сӕххӕст уа уыцы бӕллиц. Уый, ӕвӕццӕгӕн, тренерӕн дӕр йӕ аргъ дӕр бӕрзонддӕр кӕны, дӕхи ӕмбарынад дӕр ӕндӕр кӕны. Алырдыгӕй уӕдӕ. Тренерӕн дӕр канд мӕнӕн нӕ, фӕлӕ уыдонӕн дӕр. Уымӕн ӕмӕ уыдон куы рамбулой, уӕд сӕ цард иу гыццыл фенцондӕр уыдзӕни. Сӕхиуыл тынгдӕр баууӕнддзысты уӕд? Баууӕнддзысты, о, фӕлӕ алцӕмӕй дӕр. Уымӕн ӕмӕ адӕймаг куы рамбулы, уӕд ын иннӕ аз цыдӕр ӕхцатӕ дӕр фидынц. Адӕймаг ууыл куы нӕ хъуамӕ хъуыды кӕна, уымӕн ӕмӕ бинонтӕ се ппӕтӕн дӕр. Ӕз иуыл фылдӕр ууыл фӕтыхсын, цӕмӕй, цӕмӕй сын рауайа ӕмӕ цӕмӕй сӕ уавӕр фенцондӕр уа, уый тыххӕй. Уый ныртӕккӕ дӕ хъомылгӕнинӕгтыл дзурӕм. Дӕхӕдӕг куы хӕцыдтӕ, уӕд та фылдӕр цӕуыл хъуыды кодтай? Цы рамбулдзынӕ, ома призовойтӕ кӕй хонынц, уыдон, ӕви уӕлахизыл? Афтиддӕр уӕлахиз тыххӕй ӕндӕр ницы. Мӕн ӕппындӕр ницы хъуыди. Рамбулын ӕндӕр ницы. Вот радтой, радтой, нӕ радтой, нӕ радтой, фӕлӕ иугӕр рамбылдта. Мӕ фыд алы хатт дӕр афтӕ дзырдта, куы-иу рамбылдтон. Иу 10 азы та ферыгондӕр дам. Иумӕ хуыздӕр мӕ цы хъӕуы. Тынг ӕхсызгон уыди. Уӕдӕ тынг. Мӕ Ерманӕн сывӕллӕттӕ фӕзынди дыууӕ лӕппуйы хъомыл кӕнынмӕ. Ӕз ӕй ӕмбарын, уыдонӕй исчи куы рамбула, Хуыцауы фӕндӕй, сгуыхдзинӕдтӕ исчи куы равдиса, уӕд мӕн ӕхсызгондӕр кӕмӕн уыдзӕни. Афтиддӕр ӕй райдтон ӕмбарын, уымӕн ӕмӕ цалынмӕ дын сывӕллӕттӕ нӕ фӕзына, уӕдмӕ адӕймаг ницы хуызы бамбардзӕн уыцы ӕнкъарӕнтӕ. Ныййарӕджы ӕрмӕстдӕр уӕд, нӕ? Афтиддӕр уӕд, о. Дӕ сывӕллӕттимӕ куы вӕййыс, уӕд арӕхдӕр кӕдӕм фӕцӕут, уӕ фӕллад куыд фӕуадзут? Ну, иууылдӕр куыд фӕуадзынц, ӕвӕццӕгӕн, мах дӕр афтӕ. Чи хӕхтӕм ацӕуы, чи дзоныгътыл бырмӕ ныр мит рауарыд. Мӕ зӕрдыйы бӕргӕ дзоныгътыл дӕр, фӕлӕ нырма мӕ къухы нӕма бафтыди, уымӕн ӕмӕ цыдӕр хабӕртты мидӕг дӕн. Сывӕллӕтты кӕдӕм фӕкӕныс ӕз дӕр уырдӕм семӕ. Мӕнӕ дунейы цыдӕртӕ байгом и горӕты, кӕм и семӕ ахъазын дӕр, ахӕрын дӕр. Цӕй дӕ фарстон, ома фылдӕр искуыдӕм фӕцӕут ӕви хӕдзары баззайут ӕмӕ иумӕ фӕхъазут, чингуытӕ фӕкӕсут, телевизормӕ? Уый Ӕви иу бон иннӕйы хуызӕн нӕ вӕййы? Алыхуызон рауай хабар у. Йе рттӕй тынг уазал куы вӕййы, фылдӕр хӕдзары вӕййӕм. Иу гыццыл куы фӕхъармдӕр вӕййы, уӕд фылдӕр ӕддейы вӕййӕм. Куыд рауайы, уымӕ гӕсгӕ. Дӕхӕдӕг та дӕ фӕллад куыд фӕуадзыс? Ёй, мӕхӕдӕг дӕр нӕма базыдтон, куыдӕй куыдӕй Нӕ фӕулӕфыс? Нӕ фӕулӕфын. Куыд рауад афтӕ? Ну, афтӕ рауай. Улӕфӕн бонтӕ дын нӕ вӕййы? Вӕййы, фӕлӕ уыдон сты дыууӕ боны. Ну, боны мӕрдӕг афтӕ зӕгъын. Мой бирӕ нӕу. Уымӕн ӕмӕ уыцы боны мӕрдӕгмӕ дзы бирӕ хабӕрттӕ рхауы. Йе ме мбӕлтты дӕр нӕ уынын. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕн мӕ куыст куыд у, уый ӕз изӕрӕй райдайын кусын, уыдон та райсомӕй изӕрмӕ. Райсомӕй изӕрмӕ уыдон кусынц. Мӕ уыдон куыстӕй куы рацӕуынц, ӕз та мӕ куыстмӕ ацӕуын. Мӕ цы адӕймаг къуыригай нӕ уыны. Мӕ уыцы дыууӕ боны адӕймаг кӕм ӕмбӕлттимӕ вӕййы, ну, бинонтимӕ, ну, куыд рауайы, уымӕ гӕсгӕ. Фӕндгӕ та дӕ куыд кӕнид? Куыд мӕ фӕнды, афтӕ у. Афтӕ у? Мӕ хабар, мӕ хабар мӕхӕдӕг кӕнын. Иумӕ фылдӕр мӕн ницы фӕнди. Ӕмӕ табу Хуыцау мӕ къухы бафтыди. Ӕмӕ йӕ дарддӕр фендзыстӕм, куыд рауайдзӕни. Уымӕн ӕмӕ иу азмӕ, азы мӕрдӕг уый нырма ахӕм бирӕ рӕстӕг нӕма разынди, цӕмӕй цӕуылдӕрты дзурон, мӕнӕ цыдӕр сгуыхдзинӕдтӕ мӕ къухы бафтыди. Фӕлӕ Нӕ, ӕз фӕллад уадзын боны тыххӕй зӕгъын. Куыд дӕ фӕндид дӕ фӕллад суадзын? Ну, бинонтимӕ искуыдӕм ацӕуын, ӕмбӕлттимӕ. Раздӕр дӕр-иу денджыз былмӕ тахтыстӕм лӕппутимӕ. Ныртӕккӕ ахӕм уавӕртӕ нал и, мӕнмӕ. Ныр бинонджын дӕ. Бинонджын у. Ну, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ искуыд. Ер ды бирӕ бӕстӕтыл ӕрзылдтӕ, нӕ бирӕ бӕстӕты федтай. Ӕппӕтӕй тынгдӕр дӕ зӕрдӕмӕ кӕм фӕцыд? Алкӕм дӕр хорз у. Алкӕм дӕр хорз Ома уӕддӕр иу паддзахады царды уаг дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд, иннӕйы йӕ архитектурӕ, иннӕйы цавӕрдӕр музей. Ну, ер музейтыл, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ бирӕ нӕ Къухы нӕ бафтыд, нӕ? Ну, кӕмдӕр бафтыди, кӕмдӕр Францийы, кӕмдӕр ӕндӕр бӕстӕты, фӕлӕ алы бӕстӕйӕн дӕр Ер Корейы тыххӕй куы зӕгъон, Южный Корея, уым мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди се гъдау. Уыдонӕн цы гъдау и, махмӕ ахӕм куы уаид, уӕд бӕргӕ хорз уаид. Уымӕн ӕмӕ хистӕртӕн кӕнынц тынг кад. Тынг кад. Уыдонмӕ хӕстӕр, хистӕр кӕстӕр уыдонмӕ тынг йед у. Ер хистӕр адӕймаг ӕрбацыди, зонынц ӕй, нӕ зонынц ӕй, иуылдӕр сыстадысты, салам куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Раздӕр махмӕ куыд уыди, афтӕ. Ӕртӕккӕйы рӕстӕджы та Ну, рӕстӕг аивта. Хъыгагӕн. О, иугуыцылӕй ивын хъӕуы нӕ къух. Мӕ бон цы уыздӕр кӕнын, уый дзурын, фӕлӕ канд мӕнӕй кӕнгӕ нӕу. Иуылдӕр иу хъуыды куы кӕной, уӕд хуыздӕр уыдзӕни. Ӕндӕр бӕстӕты уӕддӕр адӕймаг кӕдӕм фӕнды куы атӕха, къуыри рацӕуа, дыууӕ къуыри, уӕддӕр ӕй хӕдзармӕ фӕнды. Мысыс? Уӕдӕ. Ирыстон дӕ зӕрдыл куы рбалӕууы иннӕ бӕстӕты уӕвгӕйӕ, уӕд арӕхдӕр цы рымысыс? Мӕ хӕдзар, бинонтӕ, фыццагдӕр. Фӕстӕ ме мбӕлттӕ. Кӕс-ма, адӕймаг куыд цымыдисаг ӕмӕ диссаг у. Бирӕтӕ афтӕ фӕзӕгъынц ацы фарстайӕн дзуапп дӕтгӕйӕ хӕхтӕ, чъиритӕ, ирон дон. Ӕмӕ уыдон дӕр, ӕвӕццӕгӕн, раст сты. Алчидӕр йӕхи ӕнкъарӕнтыл. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, адӕймаг фылдӕр цы уарзы, уый фӕзӕгъы. Ды фыццаг загътай бинонтӕ. Ну, да куыд. Ома, а дунейыл, стӕ ахӕм хатдзӕг скодтон мӕхицӕн, а дунейыл дӕуӕн бинонтӕй зынаргъдӕр ницы ис. Фыццаг бынаты уыдон сты. Уӕдӕ бинонтӕ фыццаг бынаты куы нӕ лӕууыдаиккой, афонмӕ ӕз ам дӕр нӕ цардаин ӕмӕ кӕм уыдаин, уый бӕрӕг нӕ уыдаид. Уымӕн ӕмӕ йӕ бирӕтӕ зӕгъдзысты, раст нӕ кӕныс, йед нӕ кӕныс, афтӕ нӕ кӕныс, фӕлӕ мӕн ахӕм цард нӕ хъӕуы. Мӕнӕн ӕз мӕ мад мӕ фыды куы ныууадзон мӕ куы ацӕуон ӕндӕр ранмӕ цӕрынмӕ, мӕн ахӕм цард нӕ хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ ӕз уый цардыл нымайгӕ дӕр нӕ кӕнын. Уымӕн ӕмӕ алчидӕр йӕхицӕн куы цӕра, уӕд уымӕй хорзӕй ницы рауайдзӕн. Райсомы бон дӕ сывӕллӕттӕ демӕ уыдон дӕр ахӕм хабар бакӕндзысты. Ӕмӕ йе зӕгъӕм, дӕ сывӕллӕтты ды фӕнд кӕныс спортмӕ раттыныл, уыдон дӕр сгуыхтдзинӕдтӕ ӕвдисдзысты, уый мӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ уырны, ӕмӕ иу афон уыдоны бафӕнддзӕн иннӕ ранмӕ ацӕуын, ӕндӕр рӕттӕм. Ауадздзынӕ сӕ? Уӕдӕ, ӕнӕмӕнг. Ауадздзынӕн, ӕнӕмӕнг. Уымӕн ӕмӕ Мӕхӕдӕг дӕр ахӕм уавӕр уыдтӕн, ӕз дӕр бирӕ цыдӕртӕ федтон ӕмӕ сӕ ауадздзынӕн. Табуафси. Дӕ хъуыдытӕ аивдзынӕ уӕд, нӕ? Куыддӕриддӕр сӕ бафӕнда, афтӕ. Йе рсысӕры цы хъуыды уыдзӕни, чи йын цы зоны. Игуыцыл ахъомыл уой. Уымӕн ӕмӕ Ома, куыд фырт, ды дӕ сӕрмӕ нӕ хӕссыс дӕ бинонты ныууадзын. Нӕ? Фӕлӕ куыд фыд, дӕ цоты ауадздзынӕ. Уӕдӕ. Иугӕр ӕй куы фенон, фӕнды сӕ, зӕрдӕ ӕмӕ сӕ царды фӕндаг ацӕудзӕни, куыд сӕ фӕнды, афтӕ табуафси. Ӕгайтдӕр ма. Мӕн уымӕй хсызгондӕр цы у. Мӕ, мӕ лӕппутӕй дынджыр лӕгтӕ куы рауайа. Ӕмӕ цард феной. Цард, уӕдӕ. Скъолайы та куыд ахуыр кодтай, Аслан? Цавӕр лӕппу уыдтӕ? Рӕсӕгӕй куы зӕгъон, уӕд хорз нӕ ахуыр кодтон. Ну, ӕвзӕрдӕр нӕ ахуыр кодтон. Афтӕ рӕстӕмбис. Афтӕ о. Ома, дӕхӕдӕг дӕр бамбарын кодтай, фылдӕр спортырдӕм здӕхтыдтӕ ӕмӕ спортзалы цардтӕ, зӕгъгӕ. Уымӕ гӕсгӕ ахуыр бамбӕрстон ӕй. Уарзон предмет та дын цавӕр уыди? Биологи. Цӕмӕн? Куыд рауад афтӕ? Нӕ зон, цӕмӕдӕр гӕсгӕ иумӕ фылдӕр мӕ зӕрдӕмӕ ницы. Ӕрмӕ дисы бафтыдтай, раст зӕгъгӕ? Мӕ зӕрдӕмӕ цыди. Иннӕтӕ афтӕ нӕ биологи та куыддӕр ӕнцонӕн цыди мӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Скъолайы фӕстӕ та ма искуы ахуыр кодтай? Уӕдӕ. Цы фӕдӕ? Цӕгат Ирыстон паддзахадон университет. Цавӕр факультет? Физвоз уӕдӕ, факультет физической культуры спорта. Цӕмӕн? Уӕдӕ спортсмен. Кӕд биологи уарзтай, уӕд спортсмен ӕндӕр исты дӕсныйадыл. Мӕн ӕндӕр ӕндӕр нӕ фӕндыди. Ӕз ӕй ӕмбӕрстон, мӕ царды фӕндаг равзӕрстон, мӕ йер куы бацыдаин ӕндӕр факультетмӕ, уӕд мӕ рӕстӕг арвыстаин. Ныр дӕр уарзыс биологи? Биологи кӕмдӕр фӕсте аззади, хъуыды дӕр ӕй нал кӕнын. Фӕлӕ уӕддӕр дӕ куыстимӕ баст у, нӕ? Ома адӕймаджы конд, адӕймаджы буар, уый иууылдӕр зонын хъӕуы. Уӕддӕр зонындзинӕдтӕ биологийӕ не рбацӕуынц, мӕнмӕ гӕсгӕ, уымӕн ӕмӕ адӕймаг куысты, куысты цы фена, куысты цы базона, уыдон гыццыл ӕндӕр зонындзинӕдтӕ Уый алкӕддӕр афтӕ вӕййы. Цӕй тыххӕй дӕ афарстон, ома скъолайы уарзтай биологи. Ныр та, йе рдын фадат куы вӕййы, зӕгъгӕ, исты информаци бакӕсынмӕ, исты чиныг къухтӕм райсынмӕ, уӕд цы бакӕсис? Кӕнӕ бакӕсыс? Алыхуызон чингуытӕ сты. Арӕх фӕкӕсыс чингуытӕ? Ӕртӕккӕ у, ӕртӕккӕ у. Раздӕр раздӕр чингуытӕ нӕ кастӕн. Уый тыххӕй дӕр дӕ фарстон. Афтӕ загътай, ӕмӕ скъолайы ӕвзӕр ахуыр кодтон. Фӕстаг аз. Ну, иу гыццыл ӕндӕр хъуыдытӕ сӕрмӕ куы бацӕуынц, уӕд адӕймаг бамбары, Фӕзондджындӕр вӕййы. ӕнӕ зонындзинӕдтӕ адӕймаг дард нӕ ацӕудзӕни. Ӕмӕ адӕймаг зонындзинӕдтӕ телевизорӕй арӕх нӕ райсы. Ис дзы уым дӕр, уым дӕр бирӕ цыдӕртӕй, фӕлӕ чиныгӕй цас пайда скӕнай. Уӕддӕр фыццаг ӕххуысгӕнӕг чиныг. Уӕдӕ чиныг. Ӕмӕ дӕм ныртӕккӕ та цымыдисаг цы кӕсы? Куы февзарыс чингуытӕ, уӕд арӕхдӕр цы Ер, куыд ӕй зӕгъон, райдай дин, дины чингуытӕй ма фӕу. Цыфӕндыйӕ дӕр, нӕ Цыфӕндыйӕ дӕр у. Бирӕ цыдӕртӕ Ома зӕгъӕн ис, ӕмӕ дӕхиуыл кусыс. Уӕдӕ, уӕдӕ. Уый дӕхи тыххӕй ӕви цӕмӕй кӕимӕ кусыс, Фыццагдӕр уыдонӕн дӕр? Фыццагдӕр мӕхи тыххӕй. Уымӕн ӕмӕ цас фылдӕр зонындзинӕдтӕ уа дӕ сӕры, уыйбӕрц дӕ куыст дӕр хуыздӕр цӕуы. Уыйбӕрц, ну, адӕймаг зондджын куы уа, йе мвзӕрӕй цы имӕ, мӕ гӕсгӕ Миддунейы хъӕздыгдӕр уыдзӕн. Мӕ цас фылдӕр кӕсы адӕймаг, уыйбӕрц зондджындӕр кӕны. Ӕз дӕр архайын иу. Ӕмӕ иу ма нӕ загътон иу хабар. Ирон чингуытӕ нӕ кӕсын, иу тынг ӕвзӕр. Ер хорз мӕ ардӕм ӕрбацыдтӕн, амӕй фӕстӕмӕ райдайдзӕн иронау дӕр кӕсын. Уымӕн ӕмӕ рагӕй нал кастӕн. Зытӕты Аслӕнбег нын ныхас радта. Бахъуыды кӕнут. Иннӕ хатт куы рбацӕуон, ну зӕгъдзӕн цы кӕсной ирон чингуытӕ. Ёй нын тынг ӕхсызгон у. Уӕлдайдӕр та уымӕн ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уадиссагӕй дӕр нӕ, фӕлӕ уӕддӕр ӕхсызгон национ телеуынынад ӕмӕ кӕд нӕ уазджыты разӕнгард кӕнӕм национ ахастдзинад фидардӕр кӕнынмӕ, национ зондахаст хъӕддыхдӕр куыд уа, ирондзинадмӕ ӕмхицдӕр куыд уой, уӕд уый ӕхсызгон у. Дӕуӕн та бузныг, ахӕм зонд дӕм кӕй разынди, уый тыххӕй. Дӕуӕн дӕр бузныг. Ирон литературӕйы загътай, ма хӕстӕгдӕр рӕстӕг райдайдзынӕн, фӕлӕ ма фидӕнмӕ дӕхицӕн цавӕр нысантӕ ӕвӕрыс дӕхицӕн? Ме нӕниздзинад фӕхуыздӕр кӕн, фыццагдӕр. Ома спортивон цард кӕй кодтай, уый ӕвзӕрырдӕм равдыста йӕхи? Уӕдӕ, уӕдӕ, уымӕн ӕмӕ адӕймаг кӕмдӕр цыдӕр фӕсонтӕ дӕр рисынц, къӕхтӕ дӕр рисынц, иу гыццыл фӕмӕллӕгдӕр кӕн хъавын. Уый дӕр ма цы? Уӕдӕ куыд у афтӕ зӕгъын. Ну, ис дзы цавӕр, ну, цыдӕр хабӕрттӕ мӕ мӕ сӕры ма, уыдон Хуыцауы фӕндӕй ацы аз Бамбӕрстон дӕ фыццаджыдӕр де нӕниздзинадыл бакусын. Ӕнӕниздзинадыл. Дарддӕр та? Ӕртӕккӕ бадын, дзурын, фӕлӕ уӕддӕр кӕмдӕр цыдӕр срисы, ацырдӕм куы фӕзилын, уыцырдӕм, уый мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Уыдон сраст кӕнын хъӕуы, мӕхи адзӕбӕх кӕнын хъӕуы. Дарддӕр та ӕнӕниз адӕймагӕн алцыдӕр йӕ къухы ӕфты бирӕ хуыздӕр. Ерода, де стырдӕр де стырдӕр бӕллиц та цавӕр у? Зын мын у зӕгъын стырдӕр бӕллиц, уымӕн ӕмӕ уый у зӕрдӕйы кӕмдӕр, кӕмдӕр мидӕгӕй. Сусӕг у, нӕ? Уӕдӕ мӕ адӕймаг куы схъӕр кӕны, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ уый раст нӕу. Уый цыма йӕ фӕдарддӕр кӕныс дӕхицӕй, афтӕ мӕм фӕкӕсы. Ӕмӕ ахӕм ныхас дӕр баззад. Сусӕгӕй, сусӕг ныхас хъӕрӕй ничи дзуры, нӕ? Уӕдӕ сусӕг уымӕн у сусӕг, цӕмӕй йӕ мачи зона, уый тыххӕй. Мӕнмӕ куы зӕгъон, уӕд цыма мӕ къухы нӕ бафтдзӕни, афтӕ мӕм фӕкӕсы. Ердын дӕ дзуапп зонын, куыд мӕм кӕсы, афтӕ, фӕлӕ дӕ уӕддӕр бафӕрсдзынӕн. Царды та дын дӕнцӕг чи у? Мӕ фыд. Мӕ фыд уыд. Базыдтон ӕй. Мӕнмӕ фыд уӕддӕр фыд у. Фыды бынат ничи баивдзӕни, мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ Адӕймаг гыццыл мӕ фыдмӕ кастӕн, ӕмӕ йӕм табу Хуыцауӕн йе ргом дӕр ӕм кӕсын ӕмӕ цы мын дзуры, уымӕ дӕр лӕмбынӕг хъусын. Уымӕн ӕмӕ ис ахӕм хабӕрттӕ, раздӕр кӕй не мбӕрстон, уымӕн ӕмӕ ну, ртӕккӕйы рӕстӕджы та ноджы лӕмбынӕгдӕр хъусын. Уымӕн ӕмӕ ӕмбарын. Лӕг ацарди, уый ӕмбары, куыд у, цы у, мӕ фыд Фыд йеддӕмӕ ничи. Ӕрдӕм хъусын мӕм ӕхсызгон куыннӕ у, дӕ фыдимӕ дын ахӕм ӕнгом бастдзинад кӕй ис, уый. Сымах стут дыууӕ фырты, ӕмӕ дӕ хистӕр дӕр, ӕвӕццӕгӕн, арӕхдӕр фыды ӕрымысы. Мады кой та никӕцӕй райхъуысти. Никуы фӕндыди ходын уа уый? Расӕгъгӕ никуы мӕ фӕндыди. Ӕргомӕй зӕгъын, никуы мӕ фӕндыди хо, цӕмӕдӕр гӕсгӕ нӕ зонын. Хо дӕр мын никуы уыди, ер цотӕй дӕр, чызг дӕр мын нӕй афтиддӕр лӕппутӕ. Нӕ зонын, цӕмӕ рауади афтӕ, фӕлӕ афтӕ рауади. Ӕмӕ афтӕ фӕзӕгъынц, лӕппутӕ, дам, фыдтӕ, ныййарджытӕ фылдӕр сӕ чызджыты уарзынц. Дӕу нӕ фӕндид, нӕ дӕ хъӕуид гыццыл чызг? Кӕд ӕргом, ӕргом ныхас кӕнӕм, уӕд, уӕд ма мӕ хъӕуид хотя бы, ну, иу ӕртӕ, ӕртӕ фырты ма бӕргӕ дзӕбӕх уаид. Бирӕсывӕллонджын бинонтӕ уарзыс, нӕ? О, Ма дзы цӕмӕй фылдӕр фырттӕ чызг, чызг дӕр, чызг дӕр куы уа, уӕд Цъӕхцӕст чызг. Цӕуылнӕ? Фӕлӕ уӕддӕр куыддӕр мын ӕнцондӕр у лӕппутимӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ. Цымӕ цӕмӕн? Уый де нкъарӕнтӕм гӕсгӕ ӕви та ирондзинадмӕ куы аздӕхӕм, уӕд бирӕ лӕппутӕ кӕм уа, уыцы бинонтӕ тыхджын, фидар? Ну, уый тыххӕй нӕ хъуыды кӕнын, фӕлӕ Мӕ зӕрдӕ йӕ афтӕ зӕгъы, ӕрнӕзон, куыдӕй, куыдӕй бамбарын кӕнон, фӕлӕ лӕппутимӕ мын гыццыл ӕнцондӕр у. Ӕвӕццӕгӕн сыл сахуыр дӕн, Сахуыр дӕн, уымӕн ӕмӕ рӕсугъдӕй чызг, чызг, чызгимӕ куыд ныхас кӕнын хъӕуы, дӕр зонгӕ дӕр нӕ кӕнын. Кӕцырдыгӕй йын бацӕуын хъӕуы? Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕ лӕмӕгъ зӕрдӕйы мӕ чызг, чызг бынтон иттӕг. На, фырбуцӕй дардзынӕ. Ну, Хорз, цы фӕндтӕ дӕм ис, уыдон дӕ къухы бафтӕнт ӕмӕ дӕ бинонты фидӕн куыд уыныс, йой рӕсугъдӕй сӕххӕст уӕнт. Ныртӕккӕ Дзытиаты Аслӕнбег цӕуыл хъуыдытӕ кӕны, цы бӕллицтӕ йӕм ис? Йӕхицӕн, йӕхи удӕн. Ну, мӕхи удӕн иу хатт ма сӕ зӕгъдзынӕн, Фыццагдӕр ӕнӕниздзинад. Кӕд мӕ кой кӕнын мӕхӕдӕг уыд, афтӕ зӕгъдзӕн. Фыццагдӕр ӕнӕниздзинад ӕмӕ зонындзинӕдтӕ дӕр ницы. Уымӕн ӕмӕ адӕймаг ӕнӕнизмӕ зондджын куы уа, уӕд йӕ цард дӕр ӕвзӕр нӕ рауайдзӕни. Стӕй уӕд йӕ бон йӕ бинонтӕн, йӕ хиуӕттӕн кӕй уарзы, уыдонӕн фылдӕр баххуыс кӕнын уыдзӕн, фылдӕр раттын. Цӕмӕ гӕсгӕ дӕ бафарстон, уый дын ныртӕккӕ дӕр схъӕр кӕндзынӕн. Нӕ программӕйы кӕронбӕттӕн мах нӕ уазджытӕн кӕнӕм гыццыл лӕвӕрттӕ. Гыццыл, о, гыццыл, фӕлӕ зӕрдиагӕй. Ӕмӕ дӕхицӕн, дӕ бинонтӕн, дӕ хиуӕттӕн, кӕй уарзыс, уыцы адӕмӕн дӕ цӕст цы уарзы, уыдон рӕсугъдӕй куыд сӕххӕст уой, ой дын мӕ цӕст уарзы. Ногбонтӕ райдыдтой Ирыстоны. Иумӕйагӕй бузныг. Ног аз райдыдта ӕмӕ уын ног аз ног хӕрзтӕ ӕрхӕссӕд. Мах та нӕ уазджытӕн лӕвар кӕнӕм дӕгъӕлтӕ. Дӕгъӕлтӕ дӕр хуымӕтӕджы нӕ равзӕрстам, ӕмӕ гӕсгӕ дӕхӕдӕг дӕр бамбӕрстай. Иугӕр алчидӕр ацы царды бӕлццон у, уӕд цӕмӕй дӕ фӕндӕгтӕ уой гом, лӕгъз ӕмӕ ӕнцон, ӕнӕфыдбылыз. Иугӕр сусӕгдзинӕдты кой кӕнӕм, уӕд дӕгъӕл дӕр цымыдисаг дзаума схонӕн ис. Сыхгӕнӕн дӕр дзы ис, байгом кӕнӕн дӕр. Ӕмӕ миййаг искуы уӕддӕр цард цард у, нӕ? Ӕмӕ адӕймаг ӕрхӕндӕг зӕрдӕйы ахасты дӕр бахауы. Искуыдӕм ахӕм зӕрдӕ миййаг куы фӕзына, уӕд-иу ӕй ӕхгӕ, цӕмӕй йӕ мачи зона. Стӕй дӕхимӕ куы рцӕуай, дӕ хъуыдытӕ куы рӕмбарай, уӕд та-иу ӕй байгом кӕн. Цӕмӕн? Стыр бузныг. Уымӕн ӕмӕ Ӕз дӕ базыдтон бирӕ азты размӕ. Фӕсаууонмӕ, фӕлӕ дӕ базыдтон худӕндзастӕй, ӕргомзӕрдӕ адӕймагӕй, сыгъдӕгзӕрдӕ ӕмӕ дын уыцы зӕрдӕйы ахаст сӕфт куыд нӕ уа. Адӕм уарзон дӕ ӕмӕ дӕ адӕмы хорзӕх уӕд. Ацы дӕгъӕл зӕрдиагӕй лӕвар кӕнӕм, ӕхсызгонӕй йӕ айс. Ай дын нӕ ног азы лӕвар. Стыр бузныг, уӕ цӕрӕнбон. Бузныг. Аслан, бузныг дын, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, зӕрдиагӕй немӕ кӕй аныхас кодтай. Ӕмбарын ӕй, адӕймаг ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ дӕр нӕ раргом кӕны, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, дӕхӕдӕг куыд загътай, цӕмӕй сӕххӕст уой, уый тыххӕй. Ӕмӕ дын нӕ цӕст уарзы, цӕмӕй цы бӕллицтӕ дӕм ис, цы фӕндтӕ, цы басусӕг кодтай, уыдон рӕсугъдӕй куыд сӕххӕст уой. Стыр бузныг. Дӕуӕн та бузныг, рӕстӕг кӕй ссардтай, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, де нкъарӕнтӕ, дӕ хъуыдытӕ кӕй раргом кодтай. Ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон у, мӕ хъуыдытӕ мӕ кӕй нӕ фӕсайдтой ӕмӕ дӕ куыд зыдтон, ахӕм адӕймаг кӕй разындтӕ, уый тыххӕй. Бузныг, стыр бузныг. Бузныг дын. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн та ма иу хатт зӕгъдзынӕн. Абон нӕ уазӕгуаты уыди республикӕйы цӕрджытӕн зонгӕ ӕмӕ уарзон адӕймаг Дзытиаты Аслӕнбег.